aleluya. Glorifica bo mes Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Poderoso bo ta, Señor. Bo ta maraviyoso, Dios. Bo ta grandi, Señor, aleluya. Bo merece la gloria, bo merece alabanza, Dios, aleluya. Padre Dios di gloria, nos a bin delante tu presencia, oh Dios, pa alabarte, pa glorificarte, oh Dios. Camida, Señor, ba duna nos oportunidad esta mainta aki, Dios, pa nos por yega den tu casa, oh Señor, aleluya, pa alabarte, pa glorificarte, oh Dios. Nos te alabamos, nos te glorificamos, Señor, paso bo merece la gloria, bo merece alabanza, bo merece adoracion, aleluya. Padre, tuma control esta mainta aki, oh Dios, tuma dominio, Padre, di nos bida, aleluya. Paso bo ta grandi, bo ta maraviyoso, oh Dios. Padre, manifesta bo mes esta mainta, manifesta bo gloria, manifesta bo poder, aleluya. Padre, Dios di gloria, tuma control, tuma dominio di nos bida, Jesus, aleluya. Paso bo ta grandi, Señor, bo ta maraviyoso, Dios. Desciende tu gloria, desciende tu poder esta mainta aki, oh Señor, aleluya. Toca cada bida, Señor, cada corazon esta mainta aki, Señor. Paso bo ta grandi, bo ta poderoso, Dios. No tin un Dios manera bo, Señor, no tin un Dios como tu, aleluya. Mi te alababo, Señor, mi te adorabo, Dios. Bo merece la gloria, bo merece alabanza, aleluya. Recibi alabanza, recibi adoracion, oh Dios. Tuma control, tuma dominio, mi Dios, aleluya. Tuma control, Señor, toca, Señor, toca, Dios. Liberta esta mainta aki, Señor. Bo merece alabanza, recibi adoracion, recibi cada clamor, oh Dios, aleluya. Esta mainta aki, Señor, nos a usa nos voluntad, oh Dios, pa bin dilanti tu presencia, oh Dios. Manda tu gloria, manda tu poder esta mainta aki, Señor. Toca nos manera especial, aleluya. Abo cu ta na cas, buta bo rudia, cuminsa clama na Dios, aleluya. Cuminsa alaba, cuminsa alaba. E merece alabanza, e merece adoracion, aleluya. E merece la gloria, tur e gloria, tur e honra, ta pa nos Dios, aleluya. Abo cu ta aki, esta mainta aki, ba usa bo voluntad, ba yega na cas di Dios, cuminsa alaba Dios, cuminsa clama na Dios, ta grandi, ta maraviyoso. Bisa Dios, mi ta alaba, mi ta gradici Dios, pa bo misericordia, mi ta adora, pa bo gracia, aleluya. Pa tu misericordia, Dios, nos a para riba nos pia mainta aki, Dios. Pa tu misericordia, Padre, e misericordia ta grandi, aleluya. Bo misericordia ta grandi den nos bida, Señor. Pa tu misericordia, Dios, nos ta para riba nos pia, oh Dios. Padre, nos ta alaba, nos ta glorifica, oh Dios. Bo ta grandi, bo ta maraviyoso, Dios. Aleluya, gloria, gloria, Jesus. Poderoso bo ta, Señor. Recibi, Padre, recibi adoracion, Dios. Recibi cada clamor esta mainta aki, Señor. Desciende tu gloria, desciende tu poder esta mainta aki, oh Dios. Nos ta alabamos, nos ta glorificamos, Dios. Recibi, Padre, recibi cada clamor esta mainta aki, oh Dios. Recibi alabanza, recibi adoracion, Dios. Paso bo ta un Dios grandi, bo ta un Dios maraviyoso, Dios, aleluya. Padre, toca nos manera especial, liberta nos esta mainta aki, oh Dios. Sana nos corazon esta mainta aki, Jehová. Limpia nos, Padre Celestial. Kita tur locual cu no ta bon den nos bida, Jehová. Tur locual cu ta stroba nos recibi di bo, Jehová. Tur locual cu ta stroba nos, Jehová. Recibi di tu poder, oh Dios. Esta mainta aki, Jehová. Limpia nos, Señor. Limpia nos corazon. Limpia nos mente, Jehová. Kita tur locual cu no ta bon den nos mente, Jehová. Tur locual nos ta pensa den nos mente cu no ta di bo, Padre. Kita nan, Jehová. Kita nan, Señor Jesus. Aleluya. Grandi bo ta, Señor. Alabanza Dios, alabanza Jesus, bo ta grandi Jehová, bo ta poderoso Dios, bo poder Jehová, bo gloria Jesus desciende den nos bida Jehová, bo presencia esta mainta aki, oh Dios, bo presencia Jehová, bo poder, oh Dios Padre, toca nos manera especial Jehová, toca bo di un manera especial Jehová, bendiciona bo di un manera especial, aleluya, bo ta grandi Jehová, bo ta poderoso Dios, declama tu gloria Jehová, declara tu gloria den nos bida, Señor, toca nos manera especial Jehová, nos merece di tu presencia Jehová, nos merece di tu presencia, oh Dios, nos merece di tu presencia, papá, nos merece di tu presencia esta mainta aki, oh Dios. Tócanos, Señor. Tócanos manera especial, Jehová. Desciende tu gloria, Padre. Desciende tu poder, Padre. Hay poder de tu sangre. Hay poder de tu sangre esta mañana aquí, oh Dios. Hay poder de tu sangre, Jehová. Declara tu sangre esta mañana aquí, oh Dios. Declara tu sangre esta mañana aquí, oh Señor. Aleluya. Glorifica, oh Señor. Glorifica, oh oh Dios. El pueblo de Dios, alaba, oh Dios, esta mañana aquí. Alaba, oh Dios, aleluya. Alaba, oh Dios. Dios está grande, está poderoso. No tiene un manera, no, Dios, aleluya. Pide Dios gracia esta mañana aquí, oh Dios. Pide gracia, aleluya. Paso está grande, está poderoso. Dice Dios, lléname. Dice Señor, lléname esta mañana aquí. Mi veste nula, mi veste nula. Sin nula de Dios nos vida no está nada, aleluya. Dice Dios, llena vos. Dice Señor, mi veste nula, mi veste de tu poder, aleluya. Lléname, oh Dios, lléname, Señor. Dice Dios, llena vuestra mente aquí, aleluya. Meste nula, aleluya. Meste nula, aleluya. Abo kita na casa, meste nula. Abo kita na casa, meste nula, aleluya. Dice Señor, lléname, lléname, oh Dios, lléname, Padre, lléname, Espíritu Santo, aleluya. Glorifica, oh Señor, aleluya. Papiana, oh Dios, dice Señor, mi meste nula, Padre, mi que está yen de Jehová, mi que está yen de Padre, mi que está yen de Espíritu Santo, aleluya. Glorifica, oh Señor, Padre Celestial, Dios de gloria, hasta el mundo, Padre, que está pasando de momento difícil, cada día, Dios de gloria, un par de gente está infierno, papá. Oh Dios, ten misericordia, Jesús, ten misericordia para el pueblo, papá, ten misericordia para el mundo, Dios. Bota grande, Señor, bota maravilloso, Jehová. Padre, ten misericordia, Dios. Iglesia, pide misericordia, aleluya. Pide misericordia, aleluya. Oh, gloria a Jesús, aleluya. Padre, ten misericordia, Dios, para el mundo, Padre, que está pasando de momento difícil, Dios. Padre, misericordia, papá. Misericordia, Dios. Misericordia, Señor, aleluya. Padre Celestial, ten misericordia para Boneiro, Dios. Ten misericordia para Costa, Dios. Ten misericordia para Luba, oh Señor. Ten misericordia para el mundo, Dios. Pasa por conocer el mundo, Padre. El mundo está de tus ojos, Padre. Ten misericordia, Dios. Ten misericordia, Jesús. Padre Celestial, busca aquí con está pasando, Dios. Busca aquí con está pasando. Camina Jehová, no por mirar nada, Dios. Solamente, Señor, nanti por mirar arriba, nanti por alzar arriba. Solamente a ti, Jehová. Solamente a ti, oh Dios. Por salvar el mundo, Jehová. Padre, ten misericordia del mundo, papá. Ten misericordia del mundo, Dios. Gloria a Jesús, aleluya. Poderoso Dios. Alabamos Dios esta mañana aquí. No queda quieto, aleluya. No queda quieto. Alzamos voz. Dice Dios, tiene misericordia. Solamente misericordia de Dios. Solamente misericordia de Dios, aleluya. Poderoso Dios. Por misericordia, Padre. Por misericordia, Jehová. Por misericordia de nos vida, Dios. Padre, vos conocenos, Jehová. Vos conocenos, Señor. Vos conocenos, Padre que nos está Jehová. Padre, por misericordia, Dios. Por misericordia para a iglesia, Jesús. Por misericordia, Padre, Dios y gloria. Por mire nos situación, Jehová. Por mire nandoro, Padre. Camina, Señor, nanta buscado, Jehová. Nanta buscado tu presencia, Dios. Pasa danzar sin tu presencia, Jehová. Nan vida no está nada, Dios. Padre celestial, llena tu iglesia, Padre. Done sabiduría, Padre. Done gracia, oh Dios, para predicar tu palabra, Dios. Paso de vida difícil, na Dios de gloria. Padre celestial, donanos sabiduría, Padre. Donanos comprendimiento, Dios. Bota grande, Señor. Bota poderoso, Dios. No tengo un Dios como tu, Padre. Lo cual va a ser para el pueblo de Israel, Padre. Camina, Señor, va a ganar cruz a Dios. Sin ampilla no estamos, oh Señor Jesús. Aleluya, Padre Celestial, Dios de gloria. Toma control de nuestra vida. Toma dominio de nuestra vida, Jehová. Láganos cruza, Padre. Láganos cruza, Jehová. De momento difícil, oh Dios. Grande bota, Señor. Bota maravilloso, Jehová. Bendiciona bo pueblo na Jehová. Bendiciona bo pueblo na esta mainta aki, oh Dios. Bendiciona e mundo, Padre Dios di gloria. Bo ta grandi, Jehová. Bo ta poderoso, Dios. Hay poder de tu sangre, Jehová. Hay poder de tu sangre, Dios. Hay poder de tu sangre. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder la sangre de Jesús. Aleluya, poderoso Dios. Clama na sangre di Jesús esta mainta aki. Clama na sangre di Jesús. Oh sangre cu a basha riba e cruz Calvario. Pa duna bo salvacion, aleluya. E sangre aki, aleluya. Clama na sangre di Jesús, aleluya. Mishi e sangre di Jesús esta mainta aki, aleluya. Paso e ta grandi, e ta poderoso. E sangre aki, aleluya. Cu a duna mi salvacion esta mainta aki. Cu a salva bo tambe, aleluya. Clama na sangre di Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Poderoso Dios. Grandi bo ta, Señor. Maraviyoso bo ta, oh Dios, aleluya. Grandi, grandi, grandi bo ta, Señor. Padre, tuma control, Jehová. Tuma dominio, Padre, esta mainta aki, Señor. Padre, pasa cu nos, Jehová. Den momento dificil, oh Dios. Nos mester di bo, Jehová. Nos mester di bo, Padre. Kita cansancio, aleluya. Kita flojera, Padre, di nos bida, Jehová. Nos mester di bo, Padre. Nos mester di tu presencia. Nos mester di bo poder, aleluya. Padre Celestial, yénanos cu tu poder esta mainta aki, oh Dios. Yénanos, Jehová. Yena nos bida, Señor Jesús. Toca nos curason, Padre. Kita tur locual cu no ta bon den nos bida, aleluya. Lávanos cu tu sangre poderoso, Dios. Alabanza, Señor. Alabanza, Jesús. Alabanza, Jesús. Aleluya. Hay poder, aleluya. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder, hay poder, aleluya. Clama na sangre di Jesús. Clama na sangre di Jesús. Clama na sangre di Jesús. Aleluya. Poderoso Dios. Poderoso, poderoso, bo ta, oh Dios. Nos te alabamos, Dios. Y te alabamos, Jesús. Y te alabamos, Padre. Aleluya. Glorificamos, Señor Dios. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder. Espíritu Santo, Espíritu Santo, bin den nos bida esta mainta aki, aleluya. Espíritu Santo, tócanos. Espíritu Santo, llénanos, aleluya. Nos mester di esta mainta, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Poderoso, poderoso Dios. Bo ta grandi, bo ta maraviyoso. Alabanza a Dios, alabanza, Padre, aleluya. Glorificamos, oh Dios. Tócanos, Señor. Tócanos, Padre. Tócanos esta mainta aki, oh Dios. Llénanos, Padre. Llena, Padre. Llena tu iglesia, oh Dios. Llena tu iglesia, aleluya. Espíritu Santo, llena. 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 Espíritu Santo, llena, aleluya. Gloria a Jesús. Poderoso Dios. Aleluya, poderoso Dios. Bo ta grandi, Señor. Bo ta poderoso, Dios. Nos mester di dje, nos mester di dje, aleluya. Nos mester nula, nos mester nula, aleluya. Gloria a Jesús. Iglesia, iglesia, bo mester nula, aleluya. Bo mester nula, aleluya. Padre Celestial, manda fuego esta mainta aki, oh Dios. Manda fuego, aleluya. Manda fuego, manda Shekinah, aleluya. Gloria a Jesús. Manda Shekinah esta mainta aki, oh Dios. Poderoso bo ta, Jesús. Maraviyoso bo ta, Jehová. Yena tu pueblo, Padre. Yena tu pueblo, Jehová. Aleluya. Gloria, Señor. Precioso Gloria a bo ta, Dios, Dios. aleluya. Maraviyoso bo ta, Jesús. Gloria, Señor. Maraviyoso Dios. Toca bo esta mainta, Aleluya. Jehová. Toca tu pueblo, aleluya. Toca di manera especial, Jehová. Bendiciona di manera especial, oh Dios. Gloria a Jesús. Ke bo gloria, Gloria a Jesús. Mi mester bo gloria, menos di mi, mas di bo, mi tin mester. Mustra mi bo gloria, Gloria. Háganos la palabra, canta y cantica con tu corazón, aleluya. Menos di mi, mas di bo, mi tin mester. Mi ke bo gloria, Ke bo gloria, ke bo gloria. Gloria, bo gloria, Menos di mi, mas di bo mi tin mester. Ma purba hopi riba mi mes, pero e doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por da mi e berdadero amor. M'a purba hopi riba mi mes, pero doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por da mi e berdadero amor. Gloria, gloria, Señor. Padre, bo ta grandi, oh Dios. Nos mester bo gloria e mainta aki, Señor. Nos mester bo gloria, Padre. Laga bo gloria descende meimei di nos, oh Dios. Nos mester di dje, Padre. Nos mester bo gloria, aleluya. E iglesia mester bo gloria e mainta aki, oh Dios. Desciende tu gloria, Padre. Desciende tu poder e mainta aki, Señor. Desciende tu gloria, Padre. Nos mester di Jehová. Nos mester di Dios, Dios. Desciende, Padre. Desciende tu gloria, Padre. Desciende tu gracia, Papá. Meimei di nos, Jehová. Nos mester di Jehová. Nos mester di tu poder, oh Dios. Nos mester di tu gloria, Padre. Dios di gloria, aleluya. Gloria A mi Jesús. berdadero amor, M'a purba hopi riba mi mes, pero doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por da mi berdadero amor. Mi ke bo gloria, Bo gloria, mester bo gloria, bo gloria, Menos di mi, mas di bo mi tin mester. Mi bo gloria, mi bo gloria, poder, bo poder. Menos di mi, mas di bo mi tin mester. Ma purba hopi riba mi mes, pero doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por da mi berdadero amor. Ma purba hopi riba mi mes, pero doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por da mi berdadero amor. Ma hopi riba mi mes, pero doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por da mi berdadero amor. Ma purba hopi riba mi mes, pero doló a permanesé. M'a realisá ku abo so por da mi berdadero amor. Gloria a Jesús, aleluya, maravilloso, bo ta Dios, Que bo ta grandi, bo Señor. Que gloria. gloria, Padre de tu gracia, Jehová. Nos ke gloria e mainta Gloria a aki, Dios. Jehová. Llena, Padre, llena tu pueblo, manera especial, oh Dios. Paso bo ta grandi, bo ta maravioso, Dios. No tin un Dios como tú. No tin un Dios manera bo, aleluya. Glorifiká bo mes, Señor, aleluya. Nos ta gradisí, Jehová. Paso bo ta grandi, bo ta maravioso, Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? A su nòmber. Bo ta bon bini na kas di Dios e mainta aki, ta un privilegio. Ora nos ta yega na kas di Dios, aleluya. P'esei nos mester papia ku Dios, ora nos yega den su kas, paso tin hopi, no por tin chèns pa yega aki. Abo ta un privilegio pa bo, bo yega, bo tin pa alabá Dios, paso e ta grandi, e ta poderoso. Nos ta sigui ku e lektura ku Maria Angela Oriana. Sigui adorá Dios, aleluya. Grandi bo ta Señor, presioso Dios. Maravioso Señor, presioso bo ta Dios. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Amèn. Laga nos habri nos Beibel den Salmo 46. Nos ta bai lesa versíkulo 1 te ku 3. Gloria a Hesus. Salmo 46, versíkulo 1 te ku 3. Gloria al Señor. Aleluya. Maravioso, Señor. Maravioso. Salmo 46, versíkulo 1 te ku versíkulo 3. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. E palabra di Dios ta lesa den nòmber di Tata, di Yu i Santu Spiritu. Dios es nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Por tanto, no temeremos aunque la tierra sea removida y se traspase los montes al corazón del mar, aunque bramen y se turben sus aguas y tiemblen los montes a causa de su braveza. Dios Tata, Señor, nos yama danki pa bo palabra, Señor. Danki, Señor Dios, pa bo nos amparo i nos fortalesa, Señor Dios di gloria, nos pronto ousilio, Señor. Danki nos una bo palabra, prosperá den nos kurason i nos pone na práktika kada dia di nobo, Señor. Den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dios sigui bendishoná mi Gloria a ruman, Dios, nos ruman aleluya. Elna ku nos. Gloria a Hesus. Nos ta sigui ku grupo Amisadai. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Alabanza. Alabanza al Señor. Maravioso. Dios bendishoná mi ruman bia mas. Dios bendishoná mi ruman. I na su nòmber. I na su nòmber. Gloria. Ku nos hasi orashon ainda pa nos presentá Dios e kantika. Amèn. E ta aki den presente. Bo ta kere esaki. Bo ta kere ku Dios ta aki ainda. Su palabra ta bisa nos esaki. Dios Tata, bo ta grandi, bo ta presioso, bo ta maravioso, Señor. Padre Selestial, un dia mas, mi Rei, nos ta eksaltá bo nòmber, Dios mio. Nos ta rekonosé Jehová, bo señorio, Padre. Abo ta Dios ku a krea shelu i tera, Padre Santu. Señor, awe mainta, Jehová, nos ta bin na e lugá aki, Padre Selestial, pasobra nos ke mas di bo presensia, mas di bo gloria, mas di bo unshon. Señor, mira alabansa, nan Padre, nos ta presentá na bo, Dios mio. Padre Selestial, risibí nan. Laga nan subi bo dilanti, Padre Selestial, Dios di la gloria, komo sakrifisio, komo ofrenda, Padre Santu, Señor, di nos lepnan, Jehová, for di nos kurason, Tata, nos ke kanta pa bo, Jehová, ku eterno ser, Padre Selestial, oh Dios Todopoderoso, kita tur opstákulo, awe mainta, tur impedimentu, Padre, pasobra nos a bini pa adorá bo, Jehová, den spiritu i libertat, Jehová. Señor, danki, Padre, di antemano, Jehová, pa tur loke bo ta bai hasi, Señor. Amèn i amèn. Gloria a Hesus. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Que luja enemigo que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Que luja enemigo que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Pero enemigo que haga lo que quiera. Pero esta obra no la podrá vencer. Que nunca enemigo que haga lo que quiera. Pero esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá como la arena del mar. Nos multiplicará. Como la arena del mar, Nos multiplicará. Como la arena del mar, nos multiplicará. Pero enemigo que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Pero enemigo que haga lo que quiera, pero esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca, Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca, Dios Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá como la arena del mar. Nos multiplicará. Como la arena del mar. Nos multiplicará. Como la arena del mar. Nos multiplicará. Hoy más que nunca nos ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca nos ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Como la arena del mar Nos multiplicará. Como la arena del mar. Nos multiplicará. Como la arena del mar. Nos multiplicará. Al enemigo que haga lo que quiera. Pero esta obra no la podrá vencer. Al enemigo que haga lo que quiera. Pero esta obra no la podrá vencer. Hoy más que nunca Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Como la arena del mar Nos multiplicará. Como la arena del mar Nos multiplicará. Como la arena del mar Nos multiplicará. Hoy más que nunca Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Hoy más que nunca Dios ha prometido que con abundancia nos bendecirá. Como la arena del mar Nos multiplicará. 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 Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Nos ta bai kanta Dios kantika ku bisa por mucho tiempo. Alabanza al Señor. Gloria a Jesús. Aleluya. Por mucho tiempo enemigo ha querido detener esta obra es de Dios. Por mucho tiempo enemigo ha querido detener esta obra es de Dios. Un día más. Por mucho tiempo enemigo ha querido detener esta obra es de Dios. Por mucho tiempo enemigo ha querido detener esta obra es de Dios. Pero ha podido y no podrá, porque esta obra en las manos de Jehová. Pero no ha podido y no podrá, porque esta obra en las manos de Jehová. Por mucho tiempo el enemigo ha querido detener esta obra es de Dios. Por mucho tiempo el enemigo ha querido detener esta obra es de Dios. Pero no ha podido y no podrá, porque esta obra en las manos de Jehová. Pero no ha podido y no podrá, porque esta obra en las manos de Jehová. Grande puertas abrirán, su poder descenderá, y esta obra avanzará con la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará con la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará con la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará con la gloria de Jehová. Por mucho tiempo el enemigo ha querido detener esta obra es de Dios. Por mucho tiempo el enemigo ha querido detener esta obra es de Dios. Pero ha podido y no podrá, porque esta obra en las manos de Jehová. Pero ha podido y no podrá, porque esta obra en las manos de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará con la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá. poder descenderá, esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, Gloria a Dios. descenderá, esta obra avanzará por la gloria de Dios. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará. Iglesia. Grandes puertas abrirán, descenderá, Pruebas. por la Coronavirus mes. Grandes puertas abrirán, Grande situacion. Cu enemigo a esta pone obra avanzará. pa cera boca di iglesia. Grandes Pero como cu nos puertas ta den abrirán. curason di Dios, como nos cu nos ta pueblo di Dios Todopoderoso, pues e enemigo no por, no por, no por stop di iglesia di Dios. Pasobra palabra di Dios ta bisa, porta di infierno no por prevalece contra iglesia di Cristo. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá, esta obra avanzará por la gloria de Dios. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá. Esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá. Esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá. Esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá. Esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá. Esta obra avanzará por la gloria de Jehová. Grandes puertas abrirán, su poder descenderá. Esta obra avanzará por la gloria de Jehová. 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 Aleluya. Aleluya. Bruna por sinta un rato, aleluya. Cada un di nos ta Dios su obra. Ta Dios a salba nos. Ta Dios a purifica nos cu su sanger precioso. Ta Dios a pone nos su caminda, aleluya. Abo, abo mehita, na bo cas, na trabou, unda cu bo por ta, bo tambe ta obra di Dios, aleluya. Enemigo ta haciendo tur loke cu e por. Por destrui su por destrui Dios su iglesia, por destrui abo y ami. Pero Dios Todopoderoso ta cu nos, un poderoso gigante. Aleluya. Alabanza al Señor. Bon bini den cas di Dios awe mehita. Bon bini den cas di Dios awe mehita. Cuanto ta contento? Cuanto ta contento? Duna Dios un aplauso awe mehita. Pa tur loke cu el a hasi. E merece esaki. Bo tambe na cas. Aplaudi, aleluya, pa Dios. Bo tambe na cas. Aclame por este bater cuando el a cay. Aleluya. Alabanza al Señor. Bo tambe ta bon bini. Hunto cu nos, aleluya. Den Dios su presencia, aleluya. Mi ruman nos tur sa. Ta hopi cos enemigo ta haciendo. Abo, ruman. Camina bo ta. Ta hopi cos. Dios ta, e enemigo ta poniendo. Satanás ta poniendo den nos caminda pa nos stop di sirbi Dios. Pero nos sa cu Dios no ta haciendo nada pa casualidad. Amén. Alabanza a Jesús. Mas cu bo busca Dios, ta mas Dios ta respaldado. Aleluya. Di berdad, naturalmente, mas cu bo busca Dios, ta mas atake nan ta bini. Pero no preocupa, bo mes cu atake nan, pasobra Dios ta cu bo, aleluya. Dios palabra ta bisa, esun cu ta cu bo, ta mas fuerte cu esun cu ta cu enemigo, aleluya. Alabansa al Señor. Situashonnan di bèrdat ta fuerte, ta duru, pero sigui konfia, pasobra Dios ta ku bo. Aleluya. Un bia mas awe meita. Bon bini den kas di Dios. Dios tin algo presioso pa bo. Dios tin un palabra nobo pa bo awe mehita. Pasobra kada dia di sirbishi, kada momento ku nos a reuni huntu di Dios su presensia, e tin un palabra nobo pa bo. E tin un palabra di konsolashon, aleluya. Pues awe mehita, mi sa, Dios sa lokual bo ta pasando. E sa ki mi ta pasando, pero tambe E lo ta huntu ku nos. E tin palabra pa nos awe mehita. Solamente. Abri bo kurason, louvri kè w bay Bondye maten an, paske li kapab beni w e pòl bendishona bo. E tin bendishonnan pa bo awor meita, solamente ta dispuesto, aleluya. Pone bo oreanan atento, aleluya, bo risibi lokual Dios tin pa bo, aleluya. Laga nos santa para mi rumannan, pa nos por kanta e ultimo kantika, aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Alabansa a Jesus. Gloria na Dios, aleluya. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo, Yo te alabaré. Si tú te apoderas De todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Tú te apoderas De todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Tú te apoderas De todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, Yo te alabaré. con toda mi alma Yo te alabaré. Yo te alabaré, Yo te alabaré. con toda mi alma Yo te alabaré. Yo te alabaré, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. yo te alabaré, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. yo te alabaré, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. Si tú te apoderas Todo mi ser. con toda mi alma, Yo te alabaré. tú te apoderas De todo mi ser. con toda mi alma, Yo te alabaré. tú te apoderas De todo mi ser. con toda mi alma, Yo te alabaré. tú te apoderas De todo mi ser. con toda mi alma, Yo te alabaré. yo te alabaré, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. yo te alabaré, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. apodérate, Apodérate, apodérate de todo mi ser. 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 Si tú te apoderas De todo mi ser. toda mi alma, Yo te alabaré. tú te apoderas De todo mi ser. toda mi alma, Yo te alabaré. yo te alabaré, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. yo te alabaré, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. yo te alabaré, Yo te alabaré. Con toda mi alma. Yo te alabaré. apodérate, Apodérate, apodérate de todo mi ser. apodérate, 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 apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Aleluya. Oh Santo Jesús. Aleluya. Aleluya. Bendito sea Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Vamos a cantar una vez más con todo nuestro corazón, con toda nuestra alma. Dígale, Señor, si tú te apoderas de todo mi ser. Aleluya. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te alabaré. Si tú te apoderas de todo mi ser, con toda mi alma yo te Canta esta oración con todo tu corazón. Aleluya. Yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Yo te alabaré, yo te alabaré, con toda mi alma yo te alabaré. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. Apodérate. Di al Señor Bisa Señor. que se apodere de tu vida en esta mañana. Apoderá di bo bida awe mainta. Dilo, dilo con todo tu corazón. Bis'é ku henter bo kurason. Apodérate, apodérate, apodérate de todo mi ser. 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 Levanta tus manos ahora, aleluya. Alsa bo mannan awor. Y con tus propias palabras. Ku bo propio palabranan. Di al Señor, apodérate de mí. Bisa Señor, apoderá bo mes di mi. Espíritu Santo de Dios, Spiritu Santu di Dios. apodérate ahora. Apoderá bo mes Te doy awor. permiso. Gloria na Dios. Te doy permiso. Ta duna bo pèrmit. Te doy acceso. Ta duna bo akseso. Esta mañana. Awe mainta. Lléname. Yena mi. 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 La unción de Dios descendió en este lugar. Unshon di Dios a desendé den e lugá aki. Alaba a Dios, adora a Dios, adora, adora. Alabá Dios, adorá Dios. Adora su gloria en esta mañana. Adorá su gloria, awe mainta. Aleluya. Te adoramos, Nos ta adorá bo. te adoramos, Nos ta adorá bo. te adoramos, Señor. Nos ta adorá bo, Señor. Te adoramos, mi Dios. Nos ta adorá bo, mi Dios. Te damos gloria. Nos ta duna bo gloria. Te damos alabanza en esta Nos mañana. ta duna bo alabansa, awe mainta. Te damos adoración. Nos ta duna bo adorashon. A tu nombre la gloria. Na bo nòmber gloria. A tu nombre sea la gloria. Na bo nòmber sea gloria. Gracias, mi Dios. Danki, mi Dios. Gracias, Señor. Danki, mi Señor. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Dios está aquí en este lugar. Dios ta aki den e lugá aki. Dios bendiga a todos aquellos que nos están siguiendo en su casa. Dios bendishoná kada un ku ta sintonisando nos for di su kas. Amén. Abrimos nuestra Biblia en esta mañana. Nos ta habri nos Beibel awe mainta. En Romanos capítulo 10. Den Romanonan kapítulo 10. Mi Cristo vive. Mi Kristu ta biba. Alabanza al Señor. Y seguimos orando a Dios I nos ta sigui hasi orashon na Dios por sabiduría, pa sabiduria, por liderazgo, pa liderazgo, para liderar en estos tiempos. pa Amén. liderá den e tempunan aki. En esta mañana sentí dolor en mi corazón, Awe aleluya. mainta m'a sinti doló den mi kurason. Un hermano me manda un WhatsApp, aleluya, Un ruman ta manda un WhatsApp pa y mi me dice, i ta bisa mi, pastor, yo quiero estar en el culto de esta noche, por favor. Pastor, por fabor, mi ke ta den e servisio di awe nochi. Y hay 17 personas en la lista de espera en esta noche, Tin aleluya. 17 persona riba e lista di espera awe nochi. Yo no tenía contesta para él, solamente mandé la lista, alabanza al Mi no tin Señor. kontesta p'e, solamente m'a manda e lista p'e. Pero le dije que desde este martes que viene Pero m'a bis'é for di djamars ku ta bini aki. vamos a hacer un segundo culto, alabanza al Nos ta bai hasi Señor. un di dos sirbishi. Para todos los que están en la lista de espera, Pa tur esnan ku ta riba lista di espera, desde las 6:30 for di mitar di shete hasta las 7:15, te ku kuartu pa ocho. 7:15, Ah, kuart pasá di shete, amén. Hay un segundo culto de tin oración. un di dos sirbishi di orashon. Y cuando termina eso, Ora esaki kaba, comenzamos con el culto de oración de las 7:30. nos ta Amén. kuminsá ku mitar di ocho e otro sirbishi. Y si esto sigue durando así, I si esaki dura asina aki mas largu, tenemos que organizar más servicios. nos Amén. mester organisá mas sirbishi. Y sacrificar alabanza al Señor I sakrifiká para el Señor. pa Señor. Porque los hermanos necesitan la palabra. E rumannan tin mester di e palabra. Porque si esto dura mucho tiempo, So, si e kos aki dura hopi tempu, va a matar la fe de muchos que no congregan. e lo bai mata e fe di hopi di esnan ku no ta kongregando. Romanos 10, Romanonan 10, versículo 1 al 3. versíkulo 1 te ku 3. Pero usted persevere, amén. Pero abo perseverá. Alabanza a Jesús. Pero eso quiero que los líderes estén siempre. P'esei mi ke pa e lidernan semper nan t'ei. Amén. Se necesitan esos pilares. Mester e pilarnan aki. Alabanza al Señor. Romanos 10, 1 al 3, dice la palabra de Dios. Palabra di Dios ta bisa. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Hermanos, ciertamente el anhelo de mi corazón y mi oración a Dios por Israel es para salvación, porque yo les doy testimonio de que tienen celo de Dios, pero no conforme a ciencia. Porque ignorando la justicia de Dios y procurando establecer la suya propia, no se han sujetado a la justicia de Dios. Rumannan, e deseo di mi kurason i, i mi orashon na Dios pa Israel ta pa salbashon. Pasobra mi ta duna testimonio di nan, ku nan tin un zelo pa Dios, ma no segun konosementu. Pasobra sin konosé e hustisia di Dios i buskando pa establesé nan mes hustisia, nan no a someté nan mes na e hustisia di Dios. Vamos a orar, hermanos. Hasi orashon, rumannan. Ore a Dios. Hasi orashon na Dios. Usted que está aquí tiene un privilegio especial. Abo ku ta akinan tin un privilegio spesial. Amén. Hay algunos que querían estar aquí, no pueden estar. Tin algun ku tabata ke ta akinan, pero nan no por t'ei. Hay algunos que quieren estar, pero tienen miedo. Tin algun ku ke t'ei, pero nan tin miedu. Pero usted está aquí Pero abo ta akinan. y Dios te va a bendecir en esta I mañana. Dios lo bai bendishoná bo mainta. Cierra tus ojos Sera bo y wowonan. pide a Dios una bendición. I pidi Dios un bendishon. Padre Celestial, Tata Selestial. Dios de gloria, Dios di gloria. aquí estamos reunidos Ata nos akinan reuní. conforme a tu palabra Konforme bo palabra. en estos tiempos, Den e tempunan aki. tiempos peligrosos, Tempunan en el peligroso. cual el ser humano Den kua e ser humano no puede vivir sin Dios. no por biba sin Dios. Aquí están esos 50, Dios Akinan mío, e 50 nan ta, mi Dios. adorándote, Adorando alabándote. Alabando Necesitamos una palabra de Nos, usted. Nos mester di un palabra di bo. Habla nuestras vidas. Papia na nos bida. Bendícenos, Dios mío. Bendishoná nos, Dios mio. Oh Señor, es tiempo. Oh Dios, ta tempu. Es los tiempos del E fin, tempunan di fin. donde tu palabra dice Kaminda bo palabra ta bisa. que el amor de muchos se enfriará. Ku e amor di hopi lo fria. Pero hay este grupo, oh Dios, Pero tin e grupo aki, oh Dios. que está perseverando Ku ta perseverando. que está luchando Ku ta luchando. en contra de eso, Kontra di esaki. para mantenerse en fuego, Pa mantené nan mes na para kandela. mantener sus lámparas encendidas. Pa mantené nan lampinan sendé. Necesitamos, Dios mío, Nos mester, Dios ese mio. aceite, E zeta. esa unción fresca. E unshon fresku. Necesitamos una palabra de Nos usted. mester di un palabra di bo. Necesitamos que usted nos llene Nos mester pa Abo yena nos. En el nombre de Jesús. Den nòmber di En Hesus. esta mañana. Awe mainta. Usted conoce cada corazón Abo konosé kada kurason. que está en este lugar. Ku ta den e lugá aki. Usted conoce los que nos están siguiendo por internet, oh Abo Dios. konosé esnan ku ta siguiendo nos pa medio di internet. Habla a cada vida. Papia na kada bida. Yo no conozco sus circunstancias. Ami no konosé nan sirkunstansia. Yo no conozco sus necesidades. Ami no konosé nan nesesidat. Pero usted sí lo conoce, Dios. Pero abo sí konosé, oh Dios. Úsame, Señor. Usa mi, oh Para Dios. tu gloria. Pa bo gloria. Para bendición de la iglesia. Pa bendishon di Para iglesia. edificación de los que están siguiendo, Pa Dios mío. edifikashon di esnan ku ta siguiendo, mi Dios. Para exhortación, Señor. Pa ekshortashon, Para mi Dios. consolación, Pa Padre. Konsolashon, Para Tata. salvación, Dios mío. Pa salbashon, mi Dios. Oh, úngenos en esta mañana. Ungi nos awe Para mainta. ministrar tu palabra. Pa ministrá bo Con palabra. poder, Dios mío. Ku poder, mi A Dios. cada corazón. Na kada kurason. Haz lo que usted quiera, papá. Hasi manera bo ke, Tata. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. La honra y la gloria es solo para usted, oh Dios. E honra i gloria solo ta pa bo, Señor. Amén. Amén. Mis hermanos pueden tomar asiento. Mi Aleluya. rumannan por sinta. La semana pasada Siman pasá, hemos tratado el capítulo 9. nos a trata e kapítulo 9. Alabanza al Señor, un capítulo que parece muy complicado, Un kapítulo ku ta parse hopi kompliká. un capítulo que hay religiones han basado su religión en ese capítulo, Tin eh, un kapítulo ku tin religion ku a basa nan religion riba e kapítulo aki mal interpretando este capítulo, amén, i nan a mal interpretá e kapítulo aki. pero que no es un capítulo fácil, amén. Pero e no ta un kapítulo fásil. Hay personas que usan ese capítulo Tin hendenan ta usa e kapítulo aki para decir que Dios tiene solamente un grupo escogido que Él quiere salvar. pa bisa ku Dios tin solamente un grupo chikitu ku e ke salba. Pues no importa lo que usted hace, No ta importá kiko ku bo hasi, si usted está destinado para la perdición, si bo ta destiná pa perdishon, amén, usted va a perderse. lo bo bai pèrdè. Y usan el capítulo 9 de Romanos. I nan ta usa kapítulo 9 di Romano. Si Dios es así, Si Dios ta asina, si Dios ya ha estipulado si Dios ya a stipulá, que solamente ciertas personas van a ser salvos, solamente sierto personanan lo wòrdu salbá, que no tienen opción, ku no tin opshon, y Dios hace un infierno para los que no van a ser salvos, i Dios ta traha un fièrnu pa esnan ku no ta wòrdu salbá, sería un Dios muy cruel, ¿o no? lo ta un Dios hopi kruel òf no. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Eso que ellos dicen Nan ta bisa, que Dios creó la humanidad ku Dios a traha humanidat. y Dios dice, ustedes solo van a ser salvos. Dios ta bisa ta bosnan so lo wòrdu salbá. No importa lo que usted hace, No ta importá kiko bo hasi, al final será salvo na final lo bo wòrdu salbá y ustedes irán al infierno. i bosnan lo bai fièrnu. Eso no es nuestro Dios, amén. Esei no ta nos Dios. Hay que entender la escritura Mester komprondé skritura y no tomar un solo texto i no tuma un verso so y sacarlo de contexto. i sak'é for di konteksto. Igual que los testigos de Jehová. Meskos ku e testigunan di Jehová. En Hechos 15, Den Echonan si 5, no me equivoco, 28, si mi no ta ekivoká, 28, los apóstoles le dijeron e apòstelnan a bis'é, que tenían que abstenerse de sangre. ku mester a apstené nan mes di sanger. Los testigos de Jehová toman este texto E testigu di Jehová nan ta tuma e teksto y aki, dicen que no podemos tomar sangre. e ta bisa ku nos no tin mag di tuma sanger. ¿Cómo? No poner transfusión de sangre. Nos, por, nos no por hasi transfushon di sanger. Mientras que ahí están hablando de sangre de animal. Mientras ku einan nan ta papiando di sanger di bestia. Ustedes recuerdan cuando éramos mundanos, Boso ta kòrda tempu nos tabata mundano, un sangre de cabrito asado con su pica ahí. un sanger di kabritu asá ku su pika einan. Pero cuando venimos al conocimiento, Pero ora nos haña konosementu, no comemos sangre más. nos no ta kome sanger mas. Amén, hermanos. Amèn, ruman. Amén. Mira aquí lo que dice Romanos 10, versículo 1. Wak kiko Romanonan 10, versíkulo 1 ta bisa. Y recuerden el capítulo 9, amén. I kòrda e kapítulo 9. 9, 10 y 11 están juntos. 9, 10 i 11 ta huntu. Hermanos, Rumannan, ciertamente en anhelo de mi corazón e deseo di mi kurason y mi oración a Dios por Israel i mi orashon na Dios pa Israel es para salvación. ta pa salbashon. Alabanza al Señor. En el capítulo 9 parece que habla de solo los predestinados, Den kapítulo 9 ta parse ku e ta papia di esnan predestiná, pero el mismo Pablo dice aquí pero e mesun Pablo ta bisa akinan, que hace oración a Dios e ta hasi orashon na Dios para salvación. pa salbashon. Entonces hay posibilidad, Pues tin posibilidat, hay opción. tin opshon. Si no, no hay que hacer oración. Si no, ora no mester hasi orashon. Hay opción para salvación. Tin opshon pa salbashon. Es el Padre que obra. Amén, hermanos. Tata ta esun ku ta obra. Alabanza al Señor. Es un Dios soberano. Ta un Dios soberano. Porque no hay contradicción en la palabra del Señor. Pasobra den palabra di Señor no tin kontradikshon. Parece que en el 9 habla de elección, Ta parse ku den nuebe ta papia di un elekshon, pero aquí en el capítulo 10 habla de oración. pero akinan den kapítulo dies e ta papia di orashon. Nuestro Dios es soberano. Nos Dios ta soberano. Amén. Y Él sabe cómo hace sus asuntos. E sa kon e ta hasi su asuntunan. Alabanza, pero Él responde a la oración. Pero e ta kontestá na orashon. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Vemos en 1 Timoteo, Nos ta wak den Promé di Timoteo, capítulo 2. kapítulo 2. Cristo vive. Kristu ta biba. 1 Timoteo, capítulo 2. Promé di Timoteo, kapítulo 2. Alabanza a Jesús. Versículo 3 Versíkulo 3. dice así. Ta bisa asina. Mis hermanos lo tienen. Mi rumannan tin'é? 1 Timoteo 2, Promé di Timoteo, kapítulo 2, versículo 3 y 4. versíkulo 3 i 4. Y vamos a leer el 5 también. Nos ta Amén. bai lesa 5 tambe. No es el tema, pero es un texto bonito. Alabanza al E no ta Señor. mi tema, pero ta un teksto bunita. Dice así, porque esto es bueno y agradable delante de Dios nuestro Salvador, Esaki ta bon i aseptabel den bista di Dios nos Salbador. el cual quiere, Kende ta deseá? ¿quién quiere aquí? Ken ta deseá akinan? Dios. Dios. El cual quiere Kende ta deseá? que todos los hombres sean salvos y vengan al conocimiento de la verdad. Pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat. Eso es el deseo de Dios. Esaki ta e deseo di Dios. Que todos proceden al arrepentimiento. Pa tur hende yega na arepentimentu. Y Dios nos dio esa gran comisión, I Dios a duna nos e gran komishon ese aki. gran trabajo. E trabou grandi aki. Amén, hermanos, de organizar la iglesia, Di organisá iglesia. de ir por el Di mundo. bai rònt mundu. Dios toma su tiempo Dios ta tuma su tempu para salvar a una persona, pa salba un persona, transformarlo, transform'é, llenarlo yen'é y después llevar a esta persona. i despues bai ku e persona aki. Solo Dios lo puede hacer. Ta Dios so por hasié. Tratar con esa persona de tal manera Trata ku e persona di tal manera que está dispuesto a dejarlo todo para Dios, ku e ta dispuesto pa laga tur kos pa Dios, para ir a predicar la palabra de salvación. pa bai i prediká e palabra di salbashon. Es que Dios quiere que todos proceden al arrepentimiento. Ta paso Dios ke pa tur hende yega na arepentimentu. Amén, hermanos. Alabanza al Señor para siempre. Pero nosotros tenemos nuestra propia voluntad Pero nos tin nos propio boluntat para escoger. pa skohe. Alabanza a Jesús para siempre. Amén, hermanos. Él quiere que todos vengan al conocimiento de la verdad. E ke pa tur persona yega na konosementu di e bèrdat. Para conocer la verdad. Pa konosé e bèrdat. Pero no todo el mundo reacciona de la misma manera. Pero no ta tur hende ta reakshoná di mesun manera. Por ejemplo, Por ehèmpel, esta situación, e situashon aki, amén, que no tiene un fin, alabanza al ku no tin Señor, un fin, que solamente 50 se pueden congregar. solamente 50 hende por kongregá. Hay algunos Tin algun que se esfuerzan ku ta esforsá nan mes para estar. pa nan por t'ei. Otros dicen, Otro ta bisa, ay no, ai no, yo sí no me voy a meter en esa cosa. ami sí n'ta bai hinka mi mes den e kos ei. Sigue usted si quiere. Sigui abo si bo ke. Diferente valoración de las cosas de Dios. Diferente, diferente balor di e kosnan di Dios. Unos lo ven como un privilegio Un par ta mir'é komo un de privilegio estar aquí. pa ta akinan. Otros no le importan si mueren en su casa Otronan no ta importá nan mes si nan ta muri den nan kas. espiritualmente. Spiritualmente. La palabra de Dios, Palabra di Dios, Dios lo da a todos. Dios ta duna na tur. Entonces es usted decide qué hace con la palabra de Dios. Abo ta esun ku ta disidí kiko bo ta hasi ku e palabra di Dios. Usted tal vez escoge a obedecer a Dios, Abo kisas bo ta skohe pa obedesé Dios, a dejarlo todo para el Señor. pa laga tur kos pa Señor. Otros tal vez escogen para estar en este mundo. Otro kisas ta skohe pa nan ta den mundu. Otros tal vez escogen para estar con un cónyuge en vez de Dios. Algun otro ta skohe pa ta ku un kónyuge en bes di ta ku Dios. Otros escogen tal vez por su trabajo en vez de Dios. Otro ta skohe pa nan trabou en bes di skohe pa Dios. Pero Dios da a cada uno la oportunidad. Pero Dios, pero Dios ta duna kada un e oportunidat. Amén, hermanos. Para que cuando uno se pierde, Pa ora ku e persona bai pèrdí, no puede dar la falta al Señor. bo no por duna Señor e falta. La gente escoge, E persona ta skohe, la gente e hendenan escoge ta skohe por los placeres de este mundo pa e plasernan di e mundu y aki no para Dios. i no pa Dios. Es tu escojo. Ta bo eskoho. Yo lo respeto Ami ta respet'é y Dios lo respeta. i Dios tambe ta Pero respet'é. cada uno de nosotros Pero kada un di nos, tenemos que cargar con las consecuencias de nuestros escojos. nos mester karga ku e konsekuensianan di nos eskoho. Amén, hermanos. Por eso cuando alguien dice, pastor, yo no quiero congregarme aquí más, Ta p'esei ora un persona bisa mi, Pastor, mi no ke kongregá akinan mas, yo le hablo, mi ta papia kuné, yo le argumento, mi ta argumentá pero le kuné, doy su libertad. pero mi ta dun'é su libertat. Porque la salvación es individual. Pasobra salbashon ta individual. Pero soy libre de la sangre de esa persona. Pero mi ta liber di e sanger di e persona ei. Esa persona decide lo que E hace. persona ei ta disidí kiko e ta hasi. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Él, él dice allí, Ta bisa akinan, amén, que ciertamente en anhelo de mi corazón Siertamente anhelo di mi kurason y mi oración a Dios i mi orashon na Dios es para salvación de Israel. ta pa salbashon di Israel. Alabanza al Señor para siempre. Amén, hermanos. Amén. Versículo 2. Versíkulo 2. Porque vino un, un endurecimiento Paso a bin un, un hasimentu di duru. Amén. Vino el corazón, vino un endurecimiento sobre los, los corazones de los judíos. A bin un duresa den kurason di e hudiunan. Amén. Para nosotros tener oportunidad de escuchar la palabra de Pa Dios. asina nos por tin oportunidat pa skucha e palabra di Dios. Ese pueblo sí sufrió para dar a nosotros salvación. E pueblo ei sí a sufri pa duna nos salbashon. Y todavía este pueblo sufre porque es el pueblo del, del cual vino el Mesías. Ainda e pueblo aki ta sufriendo, pasobra ta e pueblo di kual e Mesias a bin for di dje. Y aquí Pablo en el versículo 2 sigue hablando de Israel. Akinan Pablo na versíkulo 2 ta sigui papia di Israel. ¿Qué dice allí? Kiko e ta bisa einan? Porque yo les doy testimonio de que tienen celo de Dios, Pasobra mi ta duna testimonio di nan ku nan tin zelo pa Dios, pero no conforme a ciencia. ma no segun konosementu. ¿Quién me puede explicar este versículo? Ken por splika mi e versíkulo aki? Alabanza al Señor. ¿De quién está hablando? Di ken e ta papiando? De Cristo. Dice allí, porque yo les doy testimonio de que tienen celo de Dios. Pasobra mi ta duna testimonio di nan ku nan tin un zelo pa Dios. ¿Quiénes tienen celo de Dios? Ken tin zelo di pa Dios? ¿De quién está hablando ahí? Di ken e ta papiando akinan? De, de Israel. Di Israel. Amén. Pero dice, Pero e ta bisa, ¿y, y qué es celo para Dios? kiko ta nifiká zelo pa Dios? ¿Qué es luz para Dios? Kiko ta yalurs pa Dios? Amén. Papiamento es luz, no celo. Yalurs. Aki tin zelo. Celo, Eden, zelo, o sea, Zelo. ah, es arubiano, amén. Alabanza a Jesús. ¿Quién me puede decir? Ken por bisa mi? Hermano Juni. Amén. Un hambre para las cosas de Dios. Un hamber pa e kosnan di Un Dios. anhelo para las cosas de Dios. Un anhelo pa e kosnan Un di Dios. deseo para las cosas de Dios. Un deseo pa e kosnan di Dios. Un fervor para las cosas de Dios. Un fervor. Amén, hermanos. Y por eso I ta p'esei. usted lucha para estar en esos 50 o no. Bo ta lucha pa bo ta den e 50 nan òf El que no. no tiene celo Esun ku no tin no ta yalurs, o tiene miedo òf e tin miedu, o no le importa. òf no ta import'é. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? Cristo vive. Amèn. Cristo reina. Cristo ta reina. A su nombre sea la A su gloria. nòmber gloria. Ellos tenían celo para Dios. Nan tabatin zelo pa Dios. ¿Cómo se podía ver el celo de ese pueblo? Kon por a mira e, e zelo di e personanan Ese ei? pueblo judío. E pueblo hudiu ei. ¿Qué hacían que uno veía que eran celosos para Dios? Nan tabata mata. No, lo que hemos visto. ¿Qué hacían Kiko nan tabata hasi? que uno podía ver el celo de ellos? Ku bo por a mira e zelo di nan. Amén. La hermana dice, mataban a los cristianos. E ruman ta bisa nan tabata mata kristiannan. Amaban a Dios tanto Nan tabata stima Dios asina que tantu. estaban dispuestos a matar para Dios. Nan tabata dispuesto pa mata pa Dios. Parece easy, ¿o no? ¿Cómo se llama ese Parece- grupo? Easy. ISIS. ISIS. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn. Pablo era celoso para Dios Pablo tabatin zelo pa Dios. y y arrastraba a los cristianos. Tabata lastra kristiannan. Les obligaba a negar a Tabata Dios. obligá nan pa nenga Dios. Los mataba. Tabata mata nan. Amén. Cada uno caía muerto. Kada un tabata kai morto. Él alzaba su rostro al cielo. Tabata halsa su kabes na shelu. Para usted, papá. Pa bo tata. Alabanza. Oh, no, hermanos. Òf no, rumannan. Por eso Pablo dice aquí, P'esei Pablo ta bisa akinan. tenían celo, Nan tabatin zelo, pero no conforme ciencia. ma no segun konosementu. ¿Qué quiere decir no conforme ciencia? Kiko ke men di no segun konosementu? No tenían el conocimiento como Dios quería que ellos tenían, que tenían que tener. Nan no tabatin konosementu ku Dios tabata ke pa nan tabata tin. Amén, hermana Aida. Deleita para escribir mate hereje. Alabanza al Señor. Entonces, no tenía el conocimiento. Nan no tabatin konosementu. Porque si uno tenía el conocimiento y no lo aplica, es otra cosa. Anto, si nan tin konosementu i no ta aplik'é, ta otro kos. Ellos pensaban que estaban aplicando la palabra de Dios. Nan tabata pensa ku nan tabata aplikando e palabra di Dios. No tenía el conocimiento perfecto de la palabra de Dios. No tabatin konosementu perfekto di e palabra di Dios. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Pablo pensaba que estaba haciendo lo correcto. Pablo tabata pensa ku e ta hasiendo korekto. Porque cuando Jesús dijo, yo soy hijo de Dios, Pero ora Hesus a bisa ku ami ta yu di Dios, decían, eso era un blasfemo. Nan tabata bisa ku e tabata blasfemá. Había que apedrearlo, ¿o no? Mester a piedri'é, piedri'é. Todos tenían que morir, todos los que creen eso tenían que morir. Tur ku ta kere esei mester a muri. Pensaban que estaban sirviendo a Dios. Nan tabata pensa ku nan tabata sirbi Dios. Y así nosotros también Asina nos tambe. podemos tener celo para Dios. Nos por tin zelo pa Dios. Pero si no es conforme ciencia, Si no ta konforme konosementu, nos equivocamos. nos ta hasi fout. Podemos perdernos. Nos por bai pèrdí. Podemos perder la meta. Nos por pèrdè e meta. Podemos no alcanzar lo que Dios quiere para nosotros. Nos no por keda sin alkansá loke Dios ke pa nos. Amén, hermanos. Uno tiene que tener celo, Bo mester tin zelo, pero conforme la palabra de Dios. pero konforme e palabra di Dios. Si no es en vano. Si no ta en vano. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Hay gente que tiene celo para Dios. Tin hende ku tin zelo pa Dios. Y dicen, Nan ta bisa. Estoy dispuesto Mi ta dispuesto a dormir sin camisa en el piso toda la noche. pa drumi sin sin short tur anochi riba flur. Y lo llaman cilicio. I nan ta yam'é Y silicio. cogen pulmonía. I nan ta haña pulmonía. Y dicen, pero ¿por qué Dios? Pero dikon Dios? Porque Dios no te pidió eso. Pasobra Dios no a pidi bo esei. Eso es sacrificio humano. Esei ta sakrifisio humano. Eso es saciar la Esei conciencia. ta sasiando bo mes konsenshi. No es bíblico. No ta bíbliko. Es celo, Ta zelo, pero celo equivocado. pero e zelo ekivoká. No conforme ciencia. No konforme konosementu. Dame un texto para eso. Duna mi un teksto p'esei. Alabanza al Señor. ¿Dónde está escrito eso? Unda esei ta skirbí? Usted no lo va a encontrar. Lo bo no bai hañ'é. Cilicio era una ropa. Silicio tabata un paña. Amén. Que vestían Ku nan tabata bisti. cuando estaban tristes. Ora nan tabata tristu. O pasó una calamidad. Òf un a pasa un kalamidat. Bueno, nosotros como vamos a un entierro, Nos ora nos bai un entiero, nos ponemos de negro, ¿o no? nos ta bisti na pretu òf O no. de blanco. Òf na blanku. Así usted tiene que imaginarse el cilicio. Asina bo mester imaginá bo mes e silicio. Cuando te ven, Ora nan mira bo, ¿qué te pasó? Kiko a pasa bo? Hoy, hoy, hoy día ya no más, ¿eh? Awendia ya no mas. Cuando uno ve una persona de negra, no le va a preguntar quién, quién murió. Ora bo mira un persona na pretu, bo ta bai puntra Pero ken a antes muri. era así o no. Usted va a un An- entierro, Antes tabata asina, ora bo bai entiero, todos de negro, tur hende na pretu. las mujeres con su cabeza con un lienzo prieto blanco, E muhénan ku nan kabes ku un lensu pretu òf blanku, para demostrar que estaban de luto, que estaban tristes. pa demostrá ku nan tabata na rou, nan tabata tristu. Así también era esa ropa cilicio. Asina tambe e paña di silicio tabata. Y gente hoy en día se tiran en el piso ahí Hende awendia ta tira riba flur einan. y piensan que están haciendo algo extra para Dios. I nan ta pensa ku nan ta hasiendo algu extra pa Dios. Ni siquiera un ángel se mueve en el cielo para eso. Ni sikiera un angel ta move su mes den shelu. ¿Qué le pasó? Kiko a pas'é? Dios le pregunta, pero yo no mandé a usted a proveer un colchón para ella, ¿por qué está durmiendo ahí? Mi a manda bo provee un kolchon p'e, dikon e ta drumi bou. Amén, hermanos. Usted puede sacrificar. Bo por sakrifiká. Pero conforme a la palabra de Dios. Pero konforme palabra di Dios. Si no es en vano. Sino ta en vano. Amén. Usted puede decir, Bo por bisa. yo voy a caminar de rodillas para Dios. Mi ta bai kana na rudia pa Dios. Para el Papa será, no para Dios. Pa Papa lo ta, no pa Dios. Eso no hace nada con Dios. Esei no ta hasi nada ku Dios. Usted me entiende. Bo ta komprondé mi? Alabanza al Señor para siempre. Amén, hermanos. Tenían celo, pero no conforme ciencia. Nan tabatin zelo, pero no konforme konosementu. Mira lo que dice aquí. Wak kiko e ta bisa akinan. Porque ignorando la justicia de Dios Pasobra ignorando e hustisia di Dios. y procurando establecer la suya propia. I i buskando pa stablesé nan mes hustisia. No se han sujetado a la justicia de Dios. Nan no a someté nan mes na e hustisia di Dios. Pues usted puede anular la palabra de Dios en su vida. Pues bo por anulá e palabra di Dios den bo bida. Cuando usted quiere servir a Dios a lo que usted piensa que es correcto. Ora bo ke sirbi Dios manera abo ta pensa ku ta korekto. Ellos pusieron su propia justicia. Nan a pone nan mes hustisia. Pero es la justicia de Dios que nos salva. Pero ta e hustisia di Dios esun ku ta salba nos. Amén, hermanos. Primera de Corintios nos dice Promé di Korintio ta bisa nos. Que Cristo es nuestra santificación. Ku Cristo ta nos santifikashon. Cristo es nuestra justificación. Cristo ta nos hustifikashon. Cristo es nuestra salvación. Cristo ta nos salbashon. Alabanza al Señor. En Él somos justificados. Den dje nos ta wòrdu hustifiká. Dios tiene una manera como Él hace sus cosas. Dios tin un manera kon e ta hasi su kosnan. Su justicia. Su hustisia. Si usted establece lo suyo. Si bo establesé di bo mes. Estás andando fuera de la justicia de Dios. Bo ta kanando pafó di e hustisia di Dios. Y no vas a alcanzar nada. I lo bo no bai alkansá nada. Kuantu por alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Eso es muy importante. Esaki ta hopi importante. Hacer las cosas Hasi e kosnan. conforme la palabra del Señor. Konforme e palabra di Señor. Si usted tiene un ejemplo en esta mañana, puede compartir con nosotros. Si bo tin un ehèmpel awe mainta, bo por kompartié ku nos. Como uno puede estar haciendo algo para Dios. Kon un persona por ta hasiendo algu pa Dios. Pero no conforme justicia. Pero no konforme hustisia. Que es en vano. Ku ta en bano. Amén. Por ejemplo. Por ehèmpel. Si hay más ejemplos, dame. Si tin mas ehèmpel, duna mi. Alabanza a Jesús. Si uno está en pecado. Si un persona ta den piká. Y predica la palabra. I e ta prediká e palabra. Tal vez levanta toda la noche para orar, para predicar la palabra. Kisas e ta lanta henter anochi hasi orashon pa prediká e palabra. Pero Dios no le pidió eso. Pero Dios no a pidi esei. Dios está interesado primeramente en tu salvación. Dios ta interesá promé den bo salbashon. Salvación. Salbashon. Amén, hermanos. Dios salvó a Pablo primero. Dios a salba Pablo promé. Dios lo preparó primero. Dios a prepar'é promé. Y después Dios le llamó. Despues Dios a yam'é. Amén. No podemos sembrar entre espinas. Nos no por sembra den sumpiña. Hay que arar primero el campo de tu corazón. Mester plug promé e tera di bo kurason. Tu corazón tiene que estar limpio primero. Bo kurason mester ta limpi promé. Para poder ministrar a otros. Pa bo por ministrá na otro. Si aún estás en pecado. Si ainda bo ta den piká. Dios no puede obrar en tu vida. Dios no por obra den bo bida. Pues ese sacrificio que estás haciendo es en vano. Pues e sakrifisio ku bo ta hasi ta en vano. Dios no te llamó para hacer eso. Dios no a yama bo pa bo hasi esei. Primeramente tu salvación. Na promé lugá bo salbashon. Tu corazón. Bo kurason. Si aún hay rabia allí. Si ainda tin rabia Si einan. aún hay odio allí. Si ainda tin odio. Si aún hay chisme allí. Si ainda tin hasimentu di redu. Aún hay envidia allí. Ainda tin envidia. No prediques a nadie. No prediká niun hende. Vas a contaminarlos. Bo ta bai kontaminá nan. Hay cosas que contaminan. Tin kosnan ku ta kontaminá. Y vamos a hablar de eso en esta noche. Nos ta bai papia di esaki awe nochi. Hay cosas que salen del corazón. Tin kosnan ku ta sali for di kurason. Que contamina al que está escuchando. Ku ta kontaminá esun ku ta skuchando. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? Of no, ruman? Voy a dar un adelanto, Ta bai aleluya. duna un adelanto. Hay personas Tin persona con el cual usted habla. Ku kual bo ta papia Si kuné. usted no está bien en sus zapatos, Si bo no ta bon den bo sapatunan, te pueden contaminar. Nan por kontaminá bo. Satanás contaminó a Eva. Satanas a kontaminá Eva. Satanás no tocó a Eva. Satanas no a mishi ku Eva. Satanás habló a Eva. Satanas solamente a papia ku Y Eva. esas palabras Y e palabranan cambiaron la manera como Eva pensaba. A kambia e manera kon Eva tabata pensa. Cambiaron los valores de Eva. A kambia e valornan di Eva. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Hay corazones Tin kurason que nan están ku contaminados ta kontaminá. porque no han dejado a Dios sacar esa amargura de su Nan corazón no a laga Dios saka e amargura for di nan kurason. y no I pueden. nan no Es por. porque no reconocen. Paso nan no ta rekonosé. No puedes sembrar entre espinas. Bo no por sembra meimei di sumpiña. Tal vez Dios te ha llamado. Eh, rabasa, Isaiah. Kisas Dios a yama bo. El hecho que Dios te llamó, Rebeisaya. E echo ku Dios a yama bo. Eso no quiere decir que estás lista. Esei no ke men ku bo ta kla. Dios llamó a Pablo. Dios y llamó a Pablo. Pablo. Y Rabaquishuetebeisaya. No te apoyes en el llamado. No apoyá bo mes den bo yamado. Porque Dios no te podrá usar Paso Dios lo no por usa bo. si no reconoces lo que hay en tu corazón. Si bo no rekonosé loke tin den bo kurason. Si no te humilles ante el Seis. Si bo no humiliá bo mes. Rabacaishuetebekeisaya. Gloria na Dios. Urabakimaishuekebebebeisaya, Oh Dios ha derramado su gloria sobre esa tierra. Dios a deramá su gloria riba e tera aki. Pero va a detener ese aguacero. Gloria na Dios. Porque va a crecer. E lo bai krese. Y no dará la gloria al Señor. Lo no bai duna gloria na Señor. Entrega al Señor tu corazón. Entregá Señor bo kurason. Abraza la humildad. Ese Abrasa Mesías. e humildat. Y Rabaca y suete Mesaya. Y Rabakiba y suete Mesaya. Y Rabakiba y suere Mesaya. Oh, alabanza al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Cristo vive. Kristu ta biba. Cristo vive. Kristu ta biba. El hijo pródigo E yu pródigo. volvió en sí. A bin bei. Cuando usted Ki dia abo. va a volver en sí, regresa. Bin bei. Aleluya. Y Rabacana y suerte me Oh, quería. Dios. Y tu corazón te reprenda en esta I bo mañana. kurason ta reprendé bo Y mainta. mayor es Dios en esta mañana. I mayor ta Dios awe A mainta. su nombre la gloria. Na su nòmber gloria. Adora a Dios en esta mañana. Adorá Dios awe mainta. Adora a Dios en esta mañana. Adorá Dios awe mainta. Adora a Dios en esta mañana. Adorá Dios awe mainta. Es que Dios te ama, Ta paso aleluya. Dios stima bo. Dios te ama. Dios stima bo. Cuando Dios nos llama, Ora Dios yama nos. Él nos pasa por un proceso. E ta pasa nos dor di un proseso. Estudia la vida de José. Den bida di José. Estudia la vida Estudia e bida de di José. José. Usted va a ver ahí Lo bo mira einan. que había momentos de gloria Tabatin momentonan di gloria. y momentos que parecen derrota completamente allá abajo. I momento ku tabata parse to, totalmente derota ei abou. Momentos de reconocimiento, Momentonan di rekonosementu. momentos de humillación. Momentonan di humiliashon. Cuando llega tu momento de humillación, Ora bo momento di humiliashon yega. humíllate. Bo mes. Es Dios, Ta Dios. es Dios, Isaías. Dios. Isaías. Ay, Rabacaisea. Rabacaisea. Oh, Señor. Isaías. Urabakiba Isaías. Urabakiba Isaías. Alabanza a Dios. Alabanza a Dios. Adora a Dios en esta mañana. Adorá Dios awe mainta. Oh, cuánto Dios te ama, aleluya. Kuantu Dios ta Que stima bo. está desviando el mensaje para hablar a tu vida. E ta desviando e mensahe pa papia na bo bida. Josué era fiel en la casa de Potifar. Josué tabata fiel den kas di Potifar. Aunque era esclavo, Aunke e rebasaya, tabata un katibu. en la prisión más abajo, Den e prizòn mas abou. él era fiel. E tabata fiel. Se humilló. El a humiliá su mes. Que era llamado de Dios. Ku tabata esun yamá di Dios. ¿Quién piensa usted que es entonces? Ken abo ta pensa ku bo ta anto? bo. Y rabacay, suerebesaya, que bebebesaya. Urrabasete, besuea. Adora a Dios en esta mañana. Adora Dios awe mainta. Dios necesita valientes en estos tiempos. Dios mester di balientenan den e tempu aki. Gente valiente. Hendenan baliente. Son tiempos peligrosos. Ta tempunan peligroso. Que muchos no confíen a Dios más. Aleluya. Hopi hende no ta konfia Dios mas. Muchos tienen miedo ahora. Hopi tin miedu awor aki. Y usted es valiente. I abo ta baliente. Dios te necesita. Dios mester di bo. Adora, adora iglesia en esta Adora, mañana. adora iglesia awe mainta. Adora la gloria de Dios. Adora e gloria di Dios Dios. está hablando, aleluya. Dios ta papiando. Hay gente que no se atreve a levantarse en este tiempo. Tin hende no ta atreví di lanta den e tempu aki. Pero Dios sabe que usted sí lo hará si Él te llama. Dios sa ku abo sí lo hasi si e yama bo. Ese ve que suena vaya. Pero no con ese corazón. Pero no ku e kurason ei. Adora a Dios. Adora Dios. Cuando usted quiere estar de pie, adorar, adora. Si bo ke ta na lanta para. Si quiere adorar, adorarse, Si bo ke hinka rodilla, rodilla. Hinka rudia. Haz lo que usted siente en su corazón hacer. Hasi loke bo ta sinti pa hasi. Porque la unción descendió en este lugar. E unshon a desendé awe mainta. Adora a Dios, adora a Dios. Adora a Dios, di Señor, sí, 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 Señor. Adora a Aquí Dios. está mi corazón. Sí, Señor, ata mi kurason aki. Aleluya. Gloria al Señor. Adora iglesia. Adora iglesia. Ponte de pie, adora la gloria de Dios que está en este lugar. Adora e gloria di Dios ta den e lugá aki. Di al Señor, sí, sí, aquí estoy, aquí Señor, estoy. sí, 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 ata mi aki, ata mi aki. Gloria al Señor. Adora, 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 adora. Adora, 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 adora. Aquí estoy, Señor. Bisa, ata mi aki, Señor. Aquí estoy, dilo, habla con tu Ata mi Dios. aki, habla papia ku bo Dios. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Es para usted también, ah, habla con tu Dios. Pa bo tambe, papia ku bo Dios. Sí, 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 sí. Sigui, sigui, Sí, sí, ahora, ahora, ahora. Ahora, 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 ahora. Oh, aleluya. Dios no ha terminado contigo. Gloria a Dios. Dios no ha terminado contigo. Dios no a kaba ku bo. Él te ha preparado para estos tiempos. El a prepará bo pa e tempu Para este aki. tiempo Dios te ha guardado. Dios a yama bo. Y Rabasue. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Oh, Dios mío, aleluya. Maravilloso Señor. Gloria al Señor. Dios todavía sana. Dios ainda ta sana. Dios todavía liberta. Dios ainda ta libertá. Dios todavía unge. Dios ainda ta ungi. Dios todavía bautiza. Dios ainda ta boutisá. Dios todavía llama. Dios ainda ta yama. A su nombre la gloria. A su nombre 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 gloria. Cristo vive. Cristo ta biba. Cristo reina. Cristo ta reina. Alabanza al Señor, hermanos. Gloria na Dios. Cristo vive. Cristo ta biba. Ellos ignoraron la justicia de Dios. Nan a ignorá e hustisia di Dios. Cuando ellos ponieron su propia opinión, Ora nan a pone nan propio opinion. no se sujetaron a la justicia de Dios. Nan, nan no a someté nan mes na hustisia di Dios. Qué triste Ki es tristu ta sacrificar tu vida sakrifiká bo bida para una meta, pa un meta, para un propósito pa un y propósito estar equivocado. i bo ta robes. Alabanza al Señor. Pablo entendió eso. Pablo a komprondé esaki. Pablo era celoso. Pablo tabatin zelo. Pablo era ferviente, Pablo, Pablo tabata ferviente. pero no conforme al conocimiento. Pero no konforme Y konosementu. cuando Dios tocó a Pablo, I ora Dios a toka Pablo. Dios le tuvo que hacer ciego Dios mester a hasié siegu. para Pablo entender Pa Pablo por a komprondé. que no era conforme a lo que él pensaba, No tabata konforme manera e tabata pensa. que no era conforme a ese camino. No tabata konforme e kaminda ei. Alabanza al Señor. Dios le confrontó, Dios a konfront'é. Dios le enfrentó, Dios a enfrent'é. Dios le hizo ciego, Dios a hasié siegu. Dios le tumbó Dios a tumb'é. y él quedó I el a keda asombrado asombrá. cuando él escuchó Ora el a skucha. que en vez de estar estaba sirviendo a Dios, En bes di tabata sirbiendo Dios, él estaba persiguiendo a Dios. tabata persiguiendo Dios. Qué terrible, hermanos. Teribel, ruman. Qué terrible, hermanos. Ki teribel, ruman. Había una hermana Tabatin un ruman. que vino a la iglesia Ku a bin iglesia. con sus rodillas todo de sangre. Su rudianan tur na sanger. Alabanza al Señor para siempre. Y la hermana estaba hablando unas lenguas ahí. E ruman tabata papia algun lenga einan. Oh, bendito sea el santo nombre de Jehová. Que no eran de Dios. No tabata di Dios. Bendito sea el Señor. Lo hemos discernido. Nos a diserní esaki. Había un momento en ese culto de oración Tabatin un momento den servisio di orashon ei. que ella quiso tomar el control Ku el a ker a tuma kontròl. y comenzó a hablar en otras El a lenguas. kuminsá papia den otro lenganan. Era muchos tiempos, muchos años atrás, hermanos. Hopi añanan patras, ruman. No, como 30 años atrás. 30 aña atras, mas o ménos. 27, 28 años atrás. 27, 28. Y comenzó a hablar en otras El a lenguas. kuminsá papia otro lenganan. Y los hermanos bajaron su voz. I e rumannan a baha nan bos. Porque pensaron que era algo de Dios. So nan a pensa ku tabata algu di Dios. Y yo era recién, aleluya. Ami tabata resien. Y comencé a reprender eso. M'a kuminsá reprendé esaki. Discerní inmediatamente que no era de Dios. A diserní mesora ku no tabata di Dios. Y yo no era ni siquiera miembro en plena comunión, I mi no, hermano. i mi no tabata ni sikiera miembro di Plena Komunion, Estaba ruman. empezando. Tabata Pero kuminsando. amé a esa iglesia, amé a Dios. Pero m'a stima e iglesia ei, m'a stima Dios. Y yo sentí inmediatamente que no era M'a Dios. sinti mesora ku no tabata Dios. Y cuando ella alzó su voz, I ora el a alsa su bos. y el que estaba presidiendo bajó su voz, Esun ku tabata presidiendo a baha su bos. yo comencé a reprender A kuminsá reprendé ese espíritu. spiritu Y ei. yo fui I m'a bai. un poquito atrevido, amén. Un tiki durf un tiki demas. Alabanza. Y toqué al que estaba presidiendo. I m'a mishi ku esun ku tabata presidiendo. Yo ni siquiera era miembro en plena Ni comunión. sikiera miembro di Plena Komunion, mi no tabata. Ni siquiera miembro probante. Ni sikiera miembro probante. Pero me uní al mismo momento con ese espíritu de la Pero, iglesia. Amén. pero m'a uni mi mes ku e spiritu di iglesia ei. Y le toqué. I m'a mishi kuné. ¿Qué está pasando? Kiko ta pasando? ¿Por qué no estás presidiendo? Dikon bo no ta presidiendo? Preside. Presidí. Y alzó su voz. El a alsa su bos. Después la hermana nos cuenta la historia. Despues e ruman ta konta nos historia. Que estaba orando. Tabata hasiendo orashon. De repente escuchó una voz que le decía: Di repente el a skucha un bos ku tabata bis'é. Ora, ora. O hasi orashon awor. De rodillas. Na rudia. Y todo el día I henter dia. ese voz le estaba hablando. E bos ei tabata papiando kuné. Rompiendo sus rodillas. Kibrando tur su rudianan. Sangrando. Habrinan na sanger. Como él obedeció esa voz que no era de Dios. Paso el a obedesé e bos ei ku no tabata di Dios. Esa voz tomó control de ella. E bos ei a tuma kontròl di Y dje. comenzó a hablar en otras lenguas que no eran de Dios. El a kuminsá papia den otro lenganan ku no tabata di Hay Dios. que conocer cómo Dios obra. Mester konosé kon Dios ta obra. El Espíritu Santo es un caballero. Spiritu Santu ta un kabayero. No te obliga. E no ta obligá bo. Te pide. E ta pidi Te bo. exhorta. E ta ekshortá bo. Se habló con esa hermana. A papia ku e ruman. Se oró por ella. A hasi orashon p'e. Fue libertada. A wòrdu libertá. Y después recibió la llenura del Espíritu Santo. I despues el a risibí e yenura ku Spiritu Santu. El celo sin conocimiento es locura. E zelo sin konosementu ta lokura. Amén, hermanos. Hay gente Tin hende que piensa ku ta pensa que Dios trata con ellos ku Dios trata ku nan fuera de la estructura de la iglesia. pafó di e struktura di e iglesia. Yo no necesito ningún pastor, Mi no mester pastor. niun pastor. Estás equivocado. Bo ta kiboká. Cada oveja tiene pastor. Kada karné tin un pastor. Allí comienza la desviación Einan e desviashon ta y kuminsá. escuchar espíritu de error. I si bo skucha ta bo ta den eror. Hasta la iglesia de la Odisea, Asta iglesia di Laodisea que era grande, tabata pero se grandi. desvió completamente. El a desviá kompletamente. Dios no mandó su carta a ningún miembro. Dios no a manda su karta na niun miembro. Dios mandó su carta al ángel de la iglesia. Dios a manda e karta na e angel di e iglesia. Aunque Elí Aunke Elí era ciego, tabata siegu, espiritualmente muerto, spiritualmente morto, sus hijos perversos, su yunan perverso, Samuel se detuvo tranquilo Samuel a mantené su mes trankil bajo el ministerio de ese sacerdote bou di e ministerio di e saserdote ei. hasta que cuando Dios diga, dijo, Te ora ku Dios a bisa, ahora Awor, lo quito mi ta kit'é con muerte ku morto y a sus hijos también. i su yunan tambe. Y ahora va a empezar tu I ministerio. awor bo ministerio ta bai kuminsá. Hay que hacerlo conforme conocimiento. Mester hasié konforme konosementu. Si no, usted va a errar. Si no, bo lo bo bai, Va a chocar su cabeza. lo bo bai ta den eror i lo bai Aunque dal bo tiene un kabes. llamado sobre su vida. Aunke bo tin yamado riba bo bida. Voy para alabar al Señor. Aunke bo alabá Señor. Cristo vive. Cristo ta biba. Mira lo que dice el versículo 4. Wak kiko kuater ta bisa. Él siguiendo hablando a ese pueblo. Ah, e ta sigui papia ku e pueblo aki. Lo tienen, hermanos. Mi rumannan tine. Porque el fin de la ley es que Pasobra Cristo ta e fin di e lei. Si usted conoce a un adventista, Si bo konosé un adventista, dele ese texto con amor. dun'é e teksto aki ku amor. Porque el fin de la ley es Cristo. Pasobra Cristo ta e fin di e lei. No estamos más bajo ley. Nos no ta mas bou di lei. Cuando Jesús murió en la cruz, Ora Hesus a muri riba e krus, puso fin a la ley. el a pone un fin na e lei. Alabanza al Señor, ¿o no? ¿Usted quiere adorar el Cordero de la Ley? Si bo ke adorá e lam, ¿Usted quiere adorar el Cordero de la Ley? bo ke adorá e Lamchi di e lei? ¿O quiere adorar a Cristo, el verdadero Cordero que quita el pecado del mundo? Òf bo ke adorá Kristu, e berdadero Lamchi ku ta kita piká di mundu? No puedes pretender tener a Cristo bajo la ley. Bo no por pretendé di tin Kristu bou di lei. Eso es locura. Esei ta lokura. La ley era sombra Lei tabata sombra de lo que iba a venir. di lokual mester a bini. Créeme, Kere mi, ese cordero que ellos sacrificaban e lamchi ei ku nan tabata sakrifiká no era Cristo. no tabata Kristu. Simbolizaba Cristo. Tabata simbolisá Kristu. Pero el cordero verdadero descendió Pero e lamchi di bèrdat a desendé. y derramó su sangre sobre la cruz. El a derramá su sanger riba e krus. Por eso Cristo es fin de la ley. Ta p'esei Kristu ta fin di e lei. ¿Qué? Kiko? Para justicia Pa hustisia a todo aquel que cree. na tur esnan ku ta kere. Él va a ser tu justicia. E lo bai ta bo hustisia. Vamos a ver en 1 Corintios, si no me equivoco rápidamente. Ban wak primeramente, rápidamente den Promé di Korintionan 1, unu. 30 creo. Amén. 1 Corintios 1, 30. Promé di Korintionan unu 30. Miren lo que dice la palabra de Dios aquí. Wak kiko e Palabra di Dios ta bisa akinan. El Señor está en este lugar. Señor ta den e lugá aki. Mas por Él estáis vosotros en Cristo Jesús, Pasobra dor di dje boso ta den Cristo Hesus. el cual nos ha sido hecho por Dios que sabiduría, Kende a bira pa nos sabiduria for di Dios. justificación, I husti i hustisia. santificación I santifikashon. y redención. I redenshon. Amén, hermanos. Porque el fin de la ley es Cristo, versículo 4, Romanos 10. Pasobra e fin di e lei, pasobra Cristo ta e fin di e lei. Amén. Para justicia a todo aquel que cree. Pa hustisia na tur esnan ku ta kere. Ya no es más por obra. Ya no ta mas pa medio di obranan. Amén. Si silicio, eso que llamaban silicio, Si silicio, e kos ku nan ta yama silicio ei, era verdad, tabata era bèrdat, bíblico, tabata bíbliko, ya no más. Ya no mas. No por obra, No ta pa obra. no la carne, No ta pa karni. pero por fe. No ta pa medio di fe. Amén, hermanos. Vamos a ver el versículo 5 y 6. Versíkulo 5 i 6. Dice así. Ta bisa asina. Para que la justicia que es por la ley de Moisés, porque la justicia, ahora va a explicar Awor e ta bai splika la diferencia e diferensia entre la justicia bajo la ley entre e hustisia bou di lei y la justicia bajo el Espíritu Santo, bajo la gracia. i e hustisia bou di Spiritu Santu, bou di grasia. Amén. Amèn. Pues usted tiene que entender esto muy bien. Bo mester komprondé esaki hopi bon. Es la esencia Ta e esensia, de la diferencia entre la ley y la gracia. diferensia entre lei i grasia. Mira lo que dice aquí. Kiko e ta bisa akinan. Porque la justicia que es por la ley de Moisés, por la ley, porque de la justicia que es por la ley, Moisés escribe así: el hombre que haga estas cosas vivirá por ellas. Pasobra Moises ta skirbi ku e hende ku ta praktiká e hustisia ku ta basá riba lei, lo biba pa medio di e hustisia ei. Pero la justicia que es por la fe, mira, dice, pero la justicia, está hablando de otra justicia, E ta bisa, pero e hustisia, ta papiando di otro hustisia, pero la justicia que es por la fe, ma e hustisia que es por la fe, dice así: no digas en tu corazón quién subirá al cielo, esto es para traer abajo a Cristo. Ma e hustisia ku ta basá riba fe ta bisa, asina aki. No bisa den bo kurason, ken lo a subi bai na shelu. 7. O quién descenderá al abismo, esto es para hacer subir a Cristo de entre los muertos. Òf ken lo a baha bai den abismo, esta pa trese Kristu ariba for di e mortonan. Miren lo que dice Levítico 18. Wak kiko Levítikonan 18, ta bisa. Alabanza al Señor. Cristo vive. Gloria na Dios. Cristo reina. Levítico 18, 5. Levítikonan 18, 5. Miren lo que dice aquí. Por tanto, P'esei, amén, ¿lo tienen? Levítico 18, 5. Levítiko 18, 5. El Antiguo Testamento. Tèstamènt Bieu. Amén, ¿lo tienen? Amèn, tin? Versículo 5. Por tanto, guardaréis mis estatutos y mis ordenanzas. Escucha bien. Skucha bon. Los cuales haciendo el hombre vivirá en ellos, yo Jehová. P'esei, warda mi statutonan i mi ordenansanan, pa medio di kual un hende lo bisa, lo biba, si e hasi nan, ami, ami ta Señor. Bajo la ley, Bou di lei, uno tenía que hacer ciertas obras persona mester a hasi sierto obranan para ser justificado. pa wòrdu hustifiká. Amén. Haciendo los cuales, haciendo el hombre vivirá en ellos. Pa medio di kual un hende lo biba si e hasi nan. Amén. Pues bajo la ley Pues bou di lei, eran por tus obras. tabata pa bo obranan. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Gloria a Jesús. Pero bajo la gracia Pero bou di grasia, es por la fe. ta pa medio di fe. Vamos a Gálatas 3:12. Ban wak den Gálatas, Gal Galationan 3, 2. 12. Cristo vive. Y Dios bendiga a nuestra hermana Mercedes Dios bendishoná nos ruman Mercedes. y los que están sintonizando allá en su casa con ellos. Esnan ku ta sintonisando na su kas huntu kuné. Estoy seguro que allí también descendió el poder Ta sigur ku einan tambe poder a desendé. y que la unción de Dios está ministrando a sus vidas. I ku e unshon di Dios ta ministrando na nan bida. Abre tu corazón, Habri aleluya. bo kurason. Donde usted puede estar. Kaminda ku bo por ta. Alabanza a Jesús, porque hay palabra de vida. Paso tin palabra di bida. Amén. Gálatas 3, Galationan 3, versículo 12. versíkulo 12. Miren lo que dice. Kiko e ta bisa. Y la ley Sin embargo, lei no es de fe, no ta pa fe. sino que dice, Pero al kontrario, el que hiciere estas cosas vivirá por ellas. Esun ku praktiká nan lo biba pa medio di nan. Amén, hermanos. Pues la ley no era por fe. E lei no tabata pa medio di fe. Usted tenía que hacer ciertas cosas Bo mester a hasi sierto kosnan. y Dios soportaba I Dios tabata tus pecados Dios tabata soportá bo pikánan. y no te mandaba al I infierno. no ta manda bo fièrnu. No era por fe. No tabata pa fe. Amén. El 13 dice, Na 13 ta bisa, escucha bien, skucha bon. a mis amados adventistas, escucha Mi bien. amado atventistanan, skucha bon. Cristo nos redimió de la maldición de la ley, Kristu a redimí nos di e maldishon di lei, hecho por nosotros maldición. birando un maldishon pa nos. Amén. Pero el 12 es el texto central. Pero 12 ta e teksto sentral. Alabanza a Jesús. Mira en el versículo 10 de Gálatas 3. Wak den versíkulo 10 di Gálatas 3. Porque todos los que dependen de las obras de la ley están bajo maldición. Pasobra tur esnan ku ta di e ku ta di e obranan di lei ta bou di un maldishon. ¿Qué entiende usted con eso, hermano? Ki bo ta komprondé ku esaki, rumannan? ¿Qué entiende usted? Ki bo ta komprondé? ¿O no entiende nada? Òf no ta komprondé nada? También es una opción, ¿o no? Tambe ta un opshon. Dice que porque todos los que dependen de las obras de la ley, Pasobra tur esnan ku ta di e obranan di lei, porque la ley dependía de obras. e lei tabata dependé di obranan. Levítico 18, 5, que es la ley, dice, Levítiko 18, 5 ku ta e lei ta bisa, el que hiciere estas cosas, Esnan ku hasi e kosnan aki, vivirá por ellas. lo biba pa medio di nan. Amén. Si uno cuando estaba bajo la ley, Un persona ora tabata bou di lei, si él hubiera hecho esas cosas, si e lo a hasi e kosnan ei, como dice Romanos 3, 21, Manera Romanonan 3, 21 ta bisa, que Dios soportará sus pecados Dios lo soportá nan pikánan, y si se mueren, i si nan muri, Dios los mandaba al Seol, al paraíso debajo de la tierra. Dios lo manda nan Seol, e paraiso bou di tera. Amén. Porque hicieron las obras que Dios dijo, Pasobra nan a hasi e obranan ku Dios a bisa nan. pero no podían ser justificados. Pero nan no por a wòrdu hustifiká. Amén, hermanos. Porque los que dependen de las obras de la ley estaban bajo maldición. Pasobra tur esnan ku ta di e obra di lei ta bou di maldishon. Pues escrito está, Pasobra ta pará skirbí, maldito todo aquel que no permaneciere en todas las cosas escritas en el libro de la ley, ¿para qué? Hacerlas. Maldishoná ta tur esnan ku no ta permanesé den tur e den tur kos skirbí den e buki di lei pa kumpli ku nan. Pues tenían que hacerlas. Pues nan mester a hasi nan. No importaba la fe, No ta importá nan fe. pero si usted no creía esas cosas, no lo hacían. Pero si bo no tabata kere e kosnan ei, lo bo no tabata no nan no hasi nan. Pues se necesitaba una cierta parte de fe también, Pues tabata mester un parti di fe tambe. bajo la ley, ¿o no? Bou di lei òf no? Si no, usted no va a hacer esas cosas. Si no, lo bo no hasi e kosnan ei. Pero la ley era por nuestros hechos, nuestras obras. Pero e lei tabata pa medio di nos echonan, nos obranan. Amén. Mira lo que dice en el 11. Wak kiko 11 ta bisa. Y que por la ley ninguno se justifica para con Dios. Awor ku niun hende no ta hustifiká pa medio di lei dilanti di Dios. Y dice, es evidente. Ta evidente. Es muy claro. Ta hopi kla. Que nadie se puede justificar bajo las obras de la ley. Ku niun hende por wòrdu hustifiká pa medio di e kosnan di lei. Amén, hermanos. Y en el 10, vamos al 10 otra vez. Ban lesa 10 atrobe. Él dice que aquel que no permanece en todas las cosas de la ley. E ta bisa esnan ku no permanesé den tur e kosnan di lei. Amén, hermanos. Pues si uno hiciera solamente una parte de la ley Pues si bo hasi solamente un parti di e y lei fallaba con las otras cosas, i faya ku e otronan, tal vez usted cumplió con 99 kisas bo a kumpli ku 99 y faltaste en una. i bo a falta unu. Amén. No podemos pretender mantener el sábado y no cumplir con el resto de la ley. Nos no por pretendé di mantené sabat i keda sin kumpli ku e sobrá di e lei. ¿Para qué buscar maldición si no es necesario? Pakiko buska maldishon si no ta nesesario? Ni los propios judíos no pudieron mantener la ley. Ni e hudiunan mes no por a mantené e lei. Por eso Dios levantó un judío para librarlos de la maldición de la ley. P'esei Dios a lanta un hudiu pa libra nan for di maldishon di lei. Porque con los judíos Dios cerró el pacto de la ley. Pasobra tabata ku e hudiunan Dios a sera e pakto di lei. Y ahora usted gentil va a mantener la ley. ¡Qué ridículo! ridículo es eso, hermano. Awor abo ku ta gentil ta bai mantené e lei, ki ridíkulo. No es cosa más ridícula que esa. Ta kos mas ridíkulo. No eres judío. Bo no ta hudiu. Mira tu piel. Wak bo kurpo. Mira tu descendencia. Wak bo desendensia. ¿Cuándo cerró Dios pacto con tu tribu? ¿De cuál tribu eres? Ki dia Dios a sera pakto ku bo tribu? Di kua tribu bo Hay que ta? hablar fuerte, hermano, porque no entienden, se pierden. Mester papia fuerte ku nan pasobra nan no ta komprondé, nan ta bai pèrdí. Se pierden sacrificando un sábado que podrían usar para ganar almas para Cristo. Nan ta pèrdè, bai pèrdí usando un djasabra ku nan por a gana alma pa Cristo. Amén, hermanos. Y no solamente eso, No solamente esaki, la Biblia dice, no yo, Beibel ta bisa, no ta ami, que son nan malditos. ta maldishoná. Alabanza al Señor. Cristo se hizo maldición en la cruz Cristo a hasi su mes maldishon riba e krus para librar a su pueblo pa libra su pueblo de la maldición de la ley. di e maldishon di e lei. Y ahora usted va a coger esa maldición que I abo abo ta bai kohe e maldishon ei. tiene que ser bien. Están cuerdos esa gente. Amén. No ta bei e persona. Amén, hermanos. Y el 11 dice, 11 ta bisa. y que por la ley, Awor, ¿no tienen este texto en su Biblia? Y que por la ley ninguno se justifica para con Dios. Awor ku ningun hende no ta hustifiká pa medio di lei dilanti di Dios. Es evidente, Ta evidente, es claro, ta bon kla, es lógico. Ta lógiko. El justo por la fe vivirá. E hende hustu lo biba pa medio di fe. Amén. Y la ley no es de fe, Sin embargo, lei no ta pa fe, sino que dice la ley, sino kiko lei ta bisa? El que hiciere estas cosas vivirá. Esun ku praktiká nan lo biba pa medio di nan. ¿Quiénes no entienden en esta mañana? Ken no ta komprondé awe mainta? ¿Todos entendieron? Tur a komprondé? Pues si tenías pensado cambiar e ir a Adventista, saca eso de tu mente. Si bo tabata kambia, tin pensá pa kambia i bai bira Adventista, saka e kos for di bo kabes. Porque es locura. Pasobra ta lokura. Amén. Amén. Sí, cada vez el hermano pregunta si E ruman ta puntra. los adventistas, amén, Si adventistanan. que tienen que matar un animal. Nan mester mata un animal. Amén. Amén. Ojalá que no lo quemen completo, que manden un pie, un pie de cabrito para mí, alabanza al Señor. Ahora nan no kim'é kompleto, nan manda un pia kabritu pa mi. Le voy a dar a usted para usted abrir, ¿cómo? Eso pretenden. Esei nan ta pretendé. Eso pretenden. Esei nan ta pretendé. Dicen que por ciertas cosas Nan ta bisa sierto kosnan. estamos bajo la gracia. Nos ta bou di grasia. Y por ciertas cosas Pero sierto kosnan. estamos bajo la ley. Nos ta bou di lei. Alabanza al Señor. Pero Cristo Pero Cristo es el fin de la ley. ta fin di e lei. Amén. La gracia Grasia es por fe. ta pa fe. Romanos 5. Romanonan 5. Alabanza a Jesús. Doy gracias a Dios Mi ta duna danki na Dios. que me salvó correctamente. El a salba mi korektamente. Y que abrí mi corazón Ku mi a habri mi kurason para el Señor. pa Señor. Mira lo que dice 5.1. ¿Qué dice? Kiko 5.1 ta bisa? ¿Qué dice? Ta bisa? Justificados pues por la fe, tenemos paz para con Dios por medio de nuestro Señor Jesucristo. P'esei, siendo hustifiká pa medio di fe, nos tin pas ku Dios dor di nos Señor Jesucristo. Amén, hermanos. ¿Por qué por medio de nuestro Señor Jesucristo? Kon pa medio di nos Señor Jesucristo? Porque Él es, fue, es el Cordero Pasobra e ta i tabata que e se Cordero sacrificó ku a sakrifiká su mes para ponernos en contacto con pa Dios. pone kontakto entre nos i Dios. Mira qué dice allí. Ke ta bisa akinan? Porque por quien también tenemos entrada para por la fe a esta gracia. Dor di kende tambe nos a haña entrada pa medio di fe den e grasia aki. Pues ahora para entrar la gracia, Pues awor pa drenta grasia, para entrar esta nueva dispensación, pa drenta den dispensashon nobo para aki, entrar la salvación, pa drenta den salbashon, no hay que hacer ciertas obras, no mester hasi sierto obranan, hay que creer mester kere que Jesucristo ku Jesucristo es nuestro único ta nos úniko y suficiente salvador. Salvador. Sufisiente Salbador. Ya no más por obras, Ya no ta mas pa medio di obra, pero por medio de pero Jesucristo, pa medio di Hesukristu, el cual tenemos entrada en esta gracia. Kual nos tin entrada den e grasia aki. Amén, hermanos. Romanos 10, 8 dice Romanonan 10, 8 ta bisa, que no es por la ley, ku no ta pa lei, pero sino por la fe. sino ta pa medio di fe. ¿Qué dice Romanos 10, 8? 10, 8, kiko ta bisa? ¿Más qué dice? Ma kiko ta bisa? Cerca de ti está la palabra, E palabra ta serka di bo. en tu boca, Den bo boka. en tu corazón. Den bo kurason. Esa es la palabra de fe que predicamos. Esta e palabra di fe kual nos ta prediká. ¿Cómo usted puede tener fe Kon bo por tin fe? escuchando la palabra de Dios? Skuchando e palabra di Dios. Y cuando usted escucha esta palabra, I ora bo skucha e palabra y aki. oramos siempre para que palabra esté ungida. Nos ta hasi orashon semper pa e palabra ta ungí. Y cuando usted escucha esa Ora palabra, bo skucha e palabra aki, produce fe. ta produsí Y fe. usted decide si usted cree a Dios, sí o no. I abo ta disidí si bo ta kere Dios sí òf no. Amén, hermanos. Ahí está la palabra. Ata e palabra ei. Sigue tu boca, Serka di bo boka. en tu corazón. I den bo kurason. La palabra que E predicamos. palabra ku nos ta prediká. Alabanza al Señor. Sea tu corazón y tu boca E ta den bo kurason i den bo boka. cerca. Serka di bo kurason i bo boka. ¿Y qué dice en el 9? Kiko 9 ta bisa. Si confesares con tu boca Ku si bo konfesá ku bo boka que Jesús es el Señor Hesus komo Señor y creyeres en tu corazón que Dios levantó de los i muertos, kere den bo kurason ku Dios a lant'é for di e mortonan, serás lo bo ta salvo. salbá. Ya no por obra, Ya no ta pa medio di obra, por fe. ta pa fe. Hay que confesar Mester konfesá públicamente. públikamente. Yo creo en Mi Dios. ta kere den Dios. Yo creo en su Hijo Jesucristo, Mi ta kere den su Yu Hesukristu, quien murió en la cruz ku a muri riba krus por mis pecados. Pa mi pikánan. Y yo creo que Dios se levantó de los Mi muertos. ta kere ku Dios a lant'é for di mortonan. Porque mi Cristo no está muerto. Paso mi Kristu no ta morto. Mi Cristo no está en una cruz como muchos lo Mi tienen. Kristu no ta riba un krus manera hopi tin'é. Mi Cristo vive. Mi Kristu ta biba. Está aquí en esta mañana, en este lugar. E ta akinan awe mainta den e lugá aki. Y está hablando a nuestras Ta vidas. papiando ku nos bidanan. Serás salvo. Lo bo ta salbá. Amén. Amèn. Solo creer y confesar. Solamente kere i konfesá. Confesar. Konfesá. Del corazón salen las intenciones. For di kurason e intenshonnan ta Por eso sali. usted tiene que confesar. P'esei bo mester konfesá. Yo creo en Cristo Jesús. Ta kere den Kristu Hesus. Solo Él es mi Salvador. Ta solamente E ta mi Salbador. No es María. No ta Maria. No es José Smith. No ta José Smith. No es Mohamed. No ta Mohamed. ¿Quién más hay? Alabanza al Señor. No es Elena White. No ta Elena White. No es Buda. No ta Buda. No es el Virgen de Chinchinchirá. No ta Virgen di Chiquinquirá. Amén, hermanos. No es María Leonza tampoco. No ta Maria Leonza tampoko. Y peor el negro Felipe. I pió ainda Felipe Pretu. Todos son mentira. Tur ta mentira. Obras del diablo. Obranan di diabel. Único y suficiente Salvador Úniko i sufisiente Salbador es Jesucristo. ta Hesukristu. Pastor, usted es fuerte. Pastor, bo ta fuerte. No. No. Estas cosas son mentiras. E kosnan ei ta mentira. Cargan una imagen. Nan ta karga un imágen. Porque esa imagen no puede caminar. Esa imágen no por kana. Pero mi Dios me carga a mí, aleluya. Dios ta karga ami. Yo no puedo cargar a mi Dios, aleluya. Karga mi Dios. Él me carga a mí en las pruebas, E ta karga ami den en prueba. las dificultades. Den mi difikultatnan. Él me lleva en los brazos. E ta hiba mi den su brasanan. Alabanza al Señor. Esa es la diferencia Esei ta e diferensia entre la religión entre e religion y el evangelio. i evangelio. A Buda tiene que ponerle manzana, Na Buda nan mester buta apel, naranja. apelsina. Amén. Y la Buda es adicto a fumar porque siempre le ponen ciencia ahí, alabanza al Señor. E Buda ta adikto na humamentu, pasobra semper nan ta pone sensia na Y, riba dje. y es un flojo que come solamente, está sentado ahí gordo, E ta un aleluya. floho ta sinta kome, so esta gordo sinta einan. Pero mi Dios tiene ojos y ve, Pero mi Dios tin wowo, e ta mira. tiene boca y habla, E tin boka, e ta papia. tiene mano y toca. Tin man, e ta toka. Y está tocando en esta mañana. Tokando awe no, awe mainta. Está tocando en esta mañana. Tokando awe mainta. A su nombre la gloria. A su nombre gloria. Mi Dios es real. Dios ta real. Mi Dios es real. Mi Dios ta real. Mi Cristo vive. Mi Cristo ta biba. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Amén, hermanos. Por eso hay cambio. P'esei tin kambio. Leche también. Buda le gusta la leche también, alabanza. Buda gusta lechi tambe. Pero 10 dice, Pero 10 ta bisa, porque con el corazón se cree para justicia pasobra ku kurason hende ta kere pa haña hustisia. y con la boca se confiesa para I salvación. ku boka ta konfesá pa haña El salbashon. diablo quiere callar a usted, Diabel ke pa bo keda ketu. pero pronuncia la palabra de Pero Dios. pronunsiá e palabra di Dios. En tu enfermedad pronuncia la palabra de Den Dios. bo enfermedat pronunsiá e palabra di Dios. En tus llagas Den bo yaganan. me has sanado. A sana mi. Mi Cristo me ha sanado. Cristo a sana mi. Poder de la sangre de Jesús. Poder di sanger di Hesus. Amén, hermanos. A su nombre la gloria. Su nòmber gloria. Con el corazón se cree para justicia. Kurason ta kere pa hustisia. Por eso el diablo no quiere que usted abra su boca. P'esei diabel no ke pa bo habri bo boka. ¿O no? Òf no? Por eso hay, hay algunos, la mayoría alaba, pero hay pocos que no alaban. Amén. Mayoria ta alabá, pero tin algun no ta alabá. Porque el diablo no quiere que abra su boca. Diabel no ke pa habri nan boka. Él quiere solamente para que abran su boca. E ke solamente pa habri nan boka. Para comer, Pa kome, para beber. pa bebe. Alabanza al Señor. Pero nosotros no, aleluya. Pero nos no. Sacrificio de labios. Sakrifisio di boka. El pueblo de Dios dice aleluya. Pero e pueblo di Dios Aleluya. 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 Mi Cristo vive. Biba! Este pastor de ustedes sí es loco. E pastor Sí. di boso sí ta loko. Sí. Loco con Cristo. Loko ku Kristu. Porque lo que siento dentro me hace loco. Pastor, loke mi ta Quiero, sinti ta di loko. quiero saltar. Mi ke bula. Quiero correr. Ke kore. Quiero decir aleluya. Aleluya. A su nombre. Gloria. Hay que predicar la palabra. Mester prediká e palabra. Por eso hay muchas iglesias, P'esei tin hopi iglesia, hasta pentecostales, hasta pentecostal. que usted entra Bo ta drenta. y sale lo mismo, Ta sali meskos. peor que mundanos, Pió ku mundano. porque no hay palabra. Pasó no tin palabra. Hay palabra del pastor Palabra di que pastor. acaricia el corazón. Eso es el, era la religión. Esei ta religion. Pero la palabra de Dios Pero e palabra di Dios. es Cristo Kristu. cuando se predica Ora ku prediká. tal como es. Manera ta Hay skirbí. que predicar Mester prediká. Cristo, Kristu. el Cristo de la Biblia. Kristu di Beibel. Amén, hermanos. Y créeme, I kere mi. Cristo no es ningún rastamán como algunos piensan. Kristu no Aleluya. ta ningun rastaman manera algun ta pensa. Y si usted predica eso, Si bo ta prediká esei, es un otro Cristo. ta un otro Kristu. No el Cristo de la No Biblia. e Kristu di Beibel. Por eso siguen igual. P'esei nan ta keda meskos. Amén, hermanos. Hay algunos que van Tin algun ta bai? y tocan su hip hop. Hip hop. Y la gente dice, así se sirve el Señor. Bisa asina nan ta sirbi Señor. Dame ese Cristo. Duna mi Kristu. Pero no es el Cristo de la Biblia. Pero no ta Kristu di Beibel. Acepta al Señor. Aseptá Señor. Identifíquese cuál Señor aceptaste. Identifiká bo mes kua Señor bo a aseptá. Amén, hermanos. Tenemos que confesar al Señor. Nos mester konfesá Señor. Tenemos que creer al Señor Nos mester kere Señor. conforme conocimiento. Konforme konosementu. Porque Él es el Señor. Amén. Pasobra E ta Señor. Vamos terminando en esta mañana. Nos ta bai terminando awe mainta. 1 de Corintios 1 Korintio 8, 6. 8, 6. Alabanza, Dios está aquí en este lugar. Dios ta aki na e lugá aki. Nuestro Kyrios está aquí, aleluya. Nos Kyrios ta akinan, aleluya. Cuando lo confiesan en esta Cuando mañana, ta konfes'é awe mainta. 1 Corintios 8, 6 dice, 1 Korintio 8, 6 ta bisa. para nosotros, sin embargo, Toch pa nos, solo hay un Dios, tin un Dios so, el Padre, e Tata. del cual proceden todas las cosas For di kende tur kos ta bin, y nosotros somos para Él. i nos ta eksistí p'e. Y un Señor, I un Señor, Jesucristo, Jesucristo, por medio del cual pa medio di kende, son todas las cosas tur kos ta eksistí. y nosotros por medio de I Él. nos ta eksistí pa medio di dje. Alabanza al Señor. Versículo 11. Versíkulo 11. Amén. Vamos terminando. Nos ta bai terminando. Yo pensé terminar el capítulo, pero hablo demasiado, hermano. Mi a pensa pa kaba e kapítulo, pero mi ta papia demas. Hermana Yamila, esta mañana te llamé y te dije, hay lugar para usted. Awe mainta m'a yama ruman Jamila i bisa tin lugá pa bo. ¿Valió la pena? Tabata sacrificar vale la estar pena? aquí? Amén, esta mañana. Awe mainta. Hay uno más que llamé esta mañana, no Hay uno recuerdo más. cuál es. Ah, Tabita. Mana Tabita. Esta mañana. Awe mainta. Y aquí están. I ata nan aki. ¿Valió la pena alabanza Tabata al vale Señor? la pena? ¿Valió la pena estar en la presencia del Señor? Ta bale la pena ta den presensia di Señor? Parecen cosas así, Ta parse kos asina. pero son grandes para mí, Pero alabanza nan ta al grandi Señor. pa mi. Amén, hermanos. 11 dice, vamos a terminar aquí. 11 ta bisa, nos ta bai terminá akinan. Pues la escritura dice, Pasobra Skritura ta bisa. Todo aquel que en él creyere no será avergonzado. Ken ku kere den dje lo no keda brongosá. Si usted creyó en Cristo Si bo a kere den Kristu y aún está creyendo en Cristo, i ainda bo ta kreyendo den Kristu, no serás avergonzado. lo bo no keda brongosá. Aunque estás pasando por Aunke dificultades, bo ta pasando dor di difikultat, mantén tu fe. mantené bo fe. Cristo va a abrir una puerta para usted. Kristu lo habri un porta pa bo. Usted no va a quedar, va a ser avergonzado. Lo bo no keda brongosá. Porque Cristo es Dios y Todopoderoso. Pasobra Kristu ta Dios Todopoderoso. Amén, hermanos. Porque no hay diferencia Pasobra no tin diferensia entre judío entre hudiu y griego. i i griego. Pues Él mismo es el Señor de todos. Pasobra E mes ta Señor di tur. Es rico para con todos los que le invocan. Ku rikesa abundante pa tur ku inbok'é. Hay que invocar el nombre de Jesús. Mester inboká e nòmber di Hesus. Hay que llamar a Dios. Mester yama Dios. Nunca te sientes decepcionado Nunka sinti bo mes desepshoná de tu Dios. di bo Dios. En esa circunstancia, Den e sirkunstansia ei, Él está contigo. E ta ku bo. Porque cuando nos sentimos decepcionados de nuestro Dios, Ora nos sinti nos mes desepshoná di Dios, amén, no queremos hablarle o no. nos no ke papia kuné òf No no. queremos alzar nuestra voz. Nos no ke alsa nos bos. Alabanza al Señor para siempre. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Nunca te sientes decepcionado de tu Dios. No sinti bo mes nunka desepshoná di bo Dios. Siempre recuerda el texto. Semper kòrda e teksto Tu aki. palabra dice Palabra ta que bisa. no será avergonzado. Lo mi no keda brongosá. Mira esa situación, Dios. Mira e situashon aki, Tú Dios. cuida de tus hijos. Kubri, kubri, Tú cuida de tus bo ta hijos. kuida di bo yunan. Tus hijos no mendigarán pan, Bo Dios mío. yunan lo no mendigá pan. Ni nuestros hijos, Dios. Ni nos yunan. Porque tú eres el Dios vivo a quien sirvo, Señor. Abo ta e Dios bibu ku mi ta sirbi. Clama a tu Dios. Klama na bo Dios. Aunque no ves salida. Aunke bo no ta mira salida. Clama a tu Dios. Klama na bo Dios. Cierra tus ojos Sera bo wowonan. y di al Señor. I bisa Señor. No será avergonzado. Lo mi no wòrdu Es brongosá. solamente una prueba. Solamente ta un prueba El esaki ta. final será glorioso. E final lo ta glorioso. Me vas a bendecir. Lo bo bendishoná Me mi. vas a sacar de esto. Lo bo saka mi for di Yo lo esaki. sé. Mi sa. Yo lo sé. Mi sa. No sé de dónde vendrá la salida. Mi no sa di unda e salida ta bini. Pero no voy a poner mis ojos en el ser humano. Pero lo mi no bai pone mi bista riba ser Mi humano. socorro viene de Jehová, Sokoro ta bini di Jehová. que hizo los cielos y la tierra. Traha shelu i tera. Que él abre puertas donde no hay. Ta habri porta kaminda no tin. Él provee. E ta proveé. Del cielo deja caer maná. Shelu ta laga maná A su desendé. nombre la gloria. Su nòmber e gloria. No es cualquier Dios quien yo sirvo. Ta kualke Dios mi ta sirbi. Es el Rey de Reyes. El Rey de El Reyes. Señor de Señores. Señor di señor. El Dios que creó los cielos y la tierra. Dios ku a krea shelu i Su tera. nombre es Jehová. Su nòmber ta Su Jehová. nombre es Jesús. Su nombre ta Jesús. Ponle pie en esta mañana. Para awe mainta. Y adora a Dios en esta mañana. Adora bo Dios awe mainta. Amén. Señor Jesús. Adora a tu Dios, aleluya. Adora bo Dios. Si quieres ir de rodilla un momento, arrodíllate, aleluya. Bo ke bai di rudia un momento, bo tin mag bai rudia. Amén. Señor Jesús. Pon en mí tu Corazón. Dentro de mí Necesitas a ser cambiado, Señor. que todo lo Que hay dentro de mi corazón oh, necesita más de ti. Porque todo lo Que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón oh, necesita más de ti. Hazme una adorar a Dios hoy, imagínate, aleluya. Alsa tu man i adorá Dios en esta mañana. Adora a Dios, papia ku Dios. Habla tu Dios. Adora a Dios, aleluya. Adora tu Dios. Adora imagínate. Adórale en esta mañana. Alabanza al Señor. Adora a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Maravilloso eres Dios, aleluya. Bo ta grandi, Señor. Bo ta todopoderoso, Señor, aleluya. Nos ta adorá bo, Señor, awe mainta, Dios mío, aleluya. Pasobra bo ta grandi, bo ta meresedor. Alabanza a Jesús, adora al Señor, aleluya. Adora Señor. Gloria al Señor. Cristo vive, adora a Dios. Kristu ta biba, adora Señor. Adora a Dios. Adora Dios. Alabanza al Señor. Alabansa na Señor. Cristo vive. Kristu ta biba. de mí. Necesita ser cambiado, Señor. Que todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Alabanza a Jesús. Vamos a orar en esta mañana Nos ta bai hasi orashon awe mainta. para todas estas vidas que están aquí, aleluya. Pa tur e bidanan ku ta akinan. Hay muchas personas en sintonía, aleluya. Hopi persona den sintonia. Y vamos a orar por todos Nos ellos. ta bai hasi orashon pa nan tur. Por Francis Mencey allá en Curazao, Francis Menchi na Kòrsou. Inés María, Inés Maria. Cristina Redestapen en Aruba, Cristina na Aruba. Ana Mejía Bonaire, Humberto Atma Curazao, Miguel Torres Bonaire, Francis Leolina Curazao, Marilú aquí en Bonaire, Julia Espíritu en Perú, Judith Pacheco en Bogotá, Maridal en Bonaire, Anaris en República Dominicana, Rina Zara allá en Aruba, Apolinar Polanco aquí en Bonaire, Anusha Anthony en San Martín, Juberquis aquí en Bonaire, Darlene Silenciois Bonaire, Randy Seña Aruba, Eltinei Valentín, Josmin Shunabu Barón en Bonaire, Ivonne Rosario en Holanda, Jean Carlos de Jesús, República Dominicana, Dalila Martes, Bonaire, Susana Mensei, mi hermana allá en Holanda, Verónica Samayoa en Australia, Dios te bendiga, Verónica. Valentín Bryce en Bonaire, Luis Montes, Venezuela, Dios te bendiga, pastor. Sebi Bernabel aquí en Bonaire, Caridad Smith en República Dominicana, Elida Caicedo en Bonaire, Willy Serrano en Jerusalén. ¿Cuándo van a saludar en Jerusalén? Aleluya! ¡Aleluya! Amén. El centro del mundo es Jerusalén. Sentro Aleluya. di mundu ta Jerusalèm. Nuestra amada Marta Javier allá en Curazao. Francis Leolina pide oración por su salud y su hogar. Francis Leolina ta pidi orashon pa su salú i su hogar. Cristina Redes está pide oración para su familia en Aruba. Cristina Redes ta pidi orashon pa su famia na Aruba. Cedric Bernabela pide oración, pide oración para su man, Cedric Bernabela ta pidi orashon pa su man, sus piernas y su dedo que está haciendo hopi dolor. sus músculos que hacen mucho dolor. Vamos a orar, hermanos, por esas peticiones. Alabanza, comienza a clamar a Dios. Kuminsá klama na Dios. Comienza a clamar por misericordia, Kuminsá aleluya. klama pa miserikordia. Oh Padre Celestial, Tata Selestial. Dios de gloria, Dios di gloria. te adoramos, Señor. Te adoro, Señor. Me te adoramos, Te adoro en esta mañana. Mira petishon aki bo dilanti, Mira Señor. esas peticiones delante de tu Mira presencia. Francis Leolina, Tata. Mira Francis Leolina. Mira su salú. Mira su salú. Mira su hogar. Mira su hogar. Oh Dios, den nòmber di Jesús. Dios, en el nombre de Jesús. Mi ta roga bo, Dios. Te ruego, Dios. Pa su salú. Para su salud. Den bo llaganan, Señor. De tus llagas, Nos ta Señor. risibí sanidat. Recibimos sanidad. Oh Dios, mira Leolina den bo presensia. Dios, mira Leolina en tu presencia. Abo a salb'é. Tú le salvaste. Abo a santifik'é. Tú le santificaste. Abo a yam'é. Fuiste tú que le llamó. Abo a finalisá bo obra riba su bida, Dios. Finaliza tu obra sobre su vida, Dios. E man di hende. En la mano de la gente. E man, e mano del hombre. En mano de, mano de gente. No puede estorbar tu obra. No estorba tu obra. Intervenga ahora, Jehová. Intervení, oh Jehová. Aquí con la fe de esta iglesia. Akinan ku e fe di e iglesia. Oramos por sanidad. Nos ta hasi orashon pa sanidat. Reprendo toda enfermedad Ta reprendé tur sobre este cuerpo. Riba e kurpa Y declaro este cuerpo libre. Deklará e kurpa aki liber. Libre. Liber. Toda dolencia se va ahora. Tur dolensia ta bai awor. Queda sano, hermano Francis. Ruman Francis, bo ta keda sano. Por las llagas de Cristo. Por llaganan di Por la Cristo. sangre de Jesús. Sanger di Por la Jesús. palabra de Dios. Por la palabra de Dios. Recibe liberación ahora. Risibí liberashon awor. Recibe sanidad ahora. Risibí sanidat En el awor. nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Reprendo toda obra del diablo Reprendé tur obra di que diabel. se ha levantado Ku a lanta. contra este hogar. Kontra e hogar aki. Oh, la división del hogar Divishon den hogar. no es de Dios. No ta di Dios. Lo que causa esa división Loke ta kousa divishon. no están siendo usados por Dios. No ta siendo usá pa Dios. Reprendo esta cosa. Reprendé kos aki. Reprendo esta situación ahora. Reprendé e situashon. En el nombre de Jesús. Nòmber di Jesús. Satanás, suelta ahora. Satanás, laga los awor. Suelta ahora. Laga los awor. Suelta ese hogar ahora. El hogar en Suelta ese hogar ahora. El hogar en En el nombre de Jesús. Nòmber di Jesús. Los que están casados Esnan ku ta kasá. son una sola carne. Nan ta un karni so. Una sola carne. Un karni so. Tu esposo, Bo kasá. parte de tu carne. Parti di bo Y karni. Rabasata Baisea. Y Rabacaismerebekeisaya. A su nombre la gloria. Na bo nòmber gloria. Dios, mira Cristina Redestap, Señor. Dios, mira Cristina Revestar, Señor. Esta pide oración para su familia, Ella Señor. pide oración para su familia. Me te rogaba. Te ruego. Visita su hogar. Visita su hogar. Y no conoce a Cristina, Yo no Dios. conozco a Cristina, Pero Dios. vos sí conocés. Pero usted sí lo conoce. Y con la espalda de tu iglesia. Es parte de tu iglesia. Nos te pedimos, Dios. Te pedimos, Dios. Toca a Cristina. Toca a Cristina. Toca a su familia. Toca a su familia. Descende con poder mi familia aquí. Poder desciende sobre Nos esta familia. reclamar familia aquí para Cristo. Reclamamos esta familia para Cristo. En nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Tata, nos mandamos palabra de sanidad. Te mandamos tu palabra de sanidad. Para Cedric Bernabela, Para Dios. Cedric Bernabela. Recibir sanidad. Recibe sanidad. En nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, Señor. Danki, Señor. Oh, por la llaga de Cristo. Llaganan di Cristo. Cedric recibe Cedric ta risibí sanidad ahora. sanidat En el awor. nombre de Jesús. En nòmber di Hesus. Dele gracias en esta noche. Dele De danki mañana. awe nochi. Dele gracias, dele gracias. Amèn. Dele danki. Dele gracias. Dele danki. Danki, Señor. Danki, Señor. Sí, Señor. Danki, Señor, pa tur ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor. Danki, danki, Señor. Danki, Señor, pa tur ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor. Señor. Danki, danki, Señor. Danki, danki, Señor. Danki, Señor, pa tur ku bo a hasi pa nos. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Duna danki. Dale gracias. Duna danki, Dale Señor. gracias, Señor. Danki pa tur kos, Gracias Dios. por todo, Dios. Abo sa kiko bo ta hasi, Tú Dios. sabes lo que haces, Dios. Danki pa e mundu aki, Dios mio. Gracias por este mundo, Dios Danki mío. pa tur kos, Señor. Gracias por todo, Dios. Danki, Tata. Gracias, Laga Padre. bo rostro resplandesé riba e pueblo Tu aki. rostro resplandezca sobre este Laga pueblo. bo rostro resplandesé riba tur esnan ku ta sigui Tu nos. rostro resplandezca sobre los que nos sintonizan. I bo pas desendé riba kada bida. Y que tu paz descienda sobre cada vida. Bo pas desendé aya na esnan ku ta sigui nos na bo kas. Que tu paz descienda sobre los que están viendo en su casa. Abo na kas ei risibí awor di Tú en Dios. tu casa recibe ahora de E Dios. pas di Dios toka bo. Que la paz de Dios te toque. E pas di Dios bishitá bo. Que la paz de Dios te visite. E poder di Dios bishitá bo El mainta. poder de Dios te visite en esta En nòmber di mañana. Hesus. En el nombre de Jesús. Yam'é danki. Dale gracias. Yam'é danki. Dale gracias. No bisa dikon, aleluya. No, no le digas Yam'é por qué. danki. Solo dale gracias. Yam'é danki. Dale gracias. Danki, Señor, pa tur ku bo a hasi pa nos. Danki, danki, Señor. Danki, danki, Señor. Danki, Señor, pa tur ku bo a hasi pa nos. Sí, Señor, danki, Señor. Señor, gracias, Señor. Danki, Dios. Gracias, oh Dios. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Dios. Gracias, oh Dios. Tur e honor i tur e gloria ta pa bo, Señor. Toda la gloria y honra es para ti, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Pa loke bo a hasi, Señor. Por lo que has hecho, Pa loke bo ta hasiendo. por lo que estás haciendo Pa loke bo ta bai hasi, Señor. y lo que vas a continuar haciendo. Danki, Dios. Gracias, Señor. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Mi rumannan por sinta, aleluya. Mis hermanos pueden sentarse. Nos no ta despedí ainda, alabansa al Todavía Señor. no despedimos. Mi ta duna un anunsio aki. Voy a dar este anuncio Ku djamars, amèn. el martes Mitar di shete. a las siete, 6:30. Nos tin un di dos servisio di orashon. Tenemos un segundo servicio de oración. Pues, e rumannan ku no alkansá haña un lugá riba e lista di shete ora i mei. Los hermanos que no alcanzan conseguir turno en la lista de 7:30. Amèn. I nan no ta wòrdu botá riba e lista di espera. Y están en la lista de espera. Amèn. Nan lo por bini e servisio di seis ora i mei. Ellos pueden venir al servicio de las 6:30. Nos ta mantené nos servisio di orashon di shete ora i mei pa nuebe ora. Amèn. Mantenemos nuestro servicio de oración de 7:30 a 9. Pues, si un hende kai afó, bo por subi. Pues si alguien ya no viene, usted puede subir a la lista. Pero si no tin lugá mas, Pero si ya no hay espacio, tur esnan ku ta riba lista di espera, todos los que están en la lista de espera por bin seis ora i mei. Lo tin lidernan akinan pa atendé e servisio. Amèn. pueden venir a las 6:30. Hay un líder aquí para atender el servicio. Tur e lidernan lo t'ei, Todos los líderes van a estar, pero lo tin dos lider ku ta enkargá ku e servisio. Amèn. pero van a estar, a haber dos líderes encargados con el servicio. I kuartu pasá di shete, A las 7:15 ta despedí e servisio despedimos el servicio. i ta kuminsá ku e servisio di shete ora i mei. Empezamos con el servicio de las 7:30. Awor, si riba e lista di espera tin hopi espasio, Si en la lista de espera hay mucho espacio, i abo ku gusta hasi orashon ke bin mas trempan, bo por bin mas trempan. y usted Amèn. que le gusta hacer oración puede venir más temprano, Amèn. Bo ta bai mas largu. puede ir más largo. Nos ku ta lidernan ta probechá pa ora un tiki mas tantu. Amèn. Nosotros que somos líderes vamos a aprovechar a orar un poco más. I esunnan ku ke por bini pa yena, so lo lo no bai yena, ojalá e rumannan sera mi boka i yen'é ku otro hendenan. Amèn. Ojalá me, me cierre la boca y lo llene con más gente. Ku sinkuenta hende diferente di seis ora i mei pa shete ora i diesinku. 50 personas diferentes de 6:30 a 7:15. I sinkuenta otro ruman di shete ora i mei pa nuebe ora. Amèn. 50 otros hermanos de 7:30 a 9. E forsa di su iglesia ta e sirbishi di orashon. La Amèn. fuerza de la iglesia es el servicio de oración. Esei ta mantené nos riba pia. Amèn. Ese nos mantiene de pie. Padilanti. Para, para adelante. Nos ta bira hasi, mi ta ke, mi ke kòrda tambe tur e e lider, esunnan ku ta ugier, esunnan ku ta yuda pa hasi esaki posibel. Quiero recordar a todos los líderes, los ungieres, todos los que hacen esto posible. E siman aki nos a apliká e sistema nobo. Esta semana ya aplicamos el sistema nuevo. Normalmente mi ta buta tur ugier Normalmente yo pongo todos los ungieres fiho. fijo. Pero nos a cambi'é buta e ujier cu tin cu ta ujier e dia y so ta fijo riba e dia Pero ey. lo cambiamos para poner los, el los ungieres que están ese día fijo para ese día. Asina, asina tambe cu proyeccion cu tur cos nos a cambia. Igualmente con proyección y todo ya cambiamos. Pues pa bosan cu ta riba e lista fijo cora wak si bo nomber t'ey. Los que estaban fijo en la lista para ver si su nombre está. Pa bo manda bo nomber pa bo bini tambe pero no como fijo. Amen. Para mandar su nombre para venir también, pero no como fijo. E ta un riesgo. Amen. Es un riesgo. Pasobra ta nan ta e grupo cu ta yuda bo den e ministerio. Es el grupo que ayuda en el ministerio. Por ehempel, awe meinta e ruman no por a yega na tempo cu mester a presidí. Por ejemplo, el hermano que tenía que presidir no llegó a tiempo. Pero mi ta tin un un ruman cu por a tuma over. Amén. Pero había una hermana que podía tomar esa parte. Vmix tambe nos tin suficiente hende na Vmix, pero imagina bo si un dia nos no buta esun riba programa, anto esun a bira malu, bo ta ya bo den perta. Gloria a Dios. Amén. Bo a comprende kimi ke men, to? Amén. Al bisa loke bo a comprende. Los, para, igualmente para Vmix también ah, hay suficiente personas, pero imagínense si un día eh, la otra hermana está enferma y no lo ponemos y el otro no viene. Pero nos ta ban wak kon ta bai ku e sistema nobo aki. Amén. Pero vamos a ver cómo hacemos con este sistema nuevo. Pues esunnan ku ta kustumbrá di ta fiho, bo tin ku wak awor si bo ta fiho si òf no. Los que están acostumbrados a estar fijo, ahora tienen que ver si está fijo sí o no. Amén, hermana Elna. Amén. Bo a perde ku djawe nochi. Alabansa al Señor. Pero Dios sa tur kos. Dios sabe todo. Awe a kumpli diesdos aña kasá. Hoy cumplió 12 años en matrimonio. 12. 12 años de matrimonio. Amèn. Nos ruman Joel, Nuestro hermano Joel ku su kasá Alien. y nuestra hermana Alien. Amèn. Pero, Aleluya. Nos ta hasi orashon pa nan. Vamos a hacer oración por ellos. Pero hermana Alien no ke bin dilanti, dus nos ta hasi orashon kaminda sintá alabansa al Hermana Señor. Lian, vamos a hacer oración ahí donde están. Amèn. Ruman Joel bo bai su kasá, nos ta hasi orashon, bo bai Amèn. Si e rei no ke bin serka bo, bo ta bai serka e reina, òf no? Si e reina ke bin serka bo, ta bai serka e reina. Nos lanta para alabansa al Señor. Al bin lanta aki, para einan ori. Òf einan, einan ta bon. Gloria a Jesus. 12 aña kasá. 12 años de matrimonio. Ta kos hasi orashon, òf no, Juni? Es algo para orar, òf no, Juni? Tur esnan ku ta kasá sa kiko ke men kada aña ku bo pasa den e boto aki, alabansa al Todos los Señor. que están casados saben lo que pasa por este barco. Se puede abrazar porque ustedes viven juntos. No hay Pueden problema. abrazarse, no hay problema porque viven juntos. Amén, no hay problema con virus. No hay Alabanza al problema Señor. con virus. Amén, están contaminados de amor. Están contaminados, están contaminados de amor. Amèn. Ban ora, ban hasi orashon. Vamos a orar. Pa Dios sigui warda nan. Para que Dios nos continúe Pa guardando. Dios sigui bendishoná nan. Nos ta despedí, alabansa al Señor. Sorry. I skucha ku ke papi. Amèn.